Hong pusuak ta hiam o? Nai kei phot ding ei. Hello, Zomite na dam uh hiam? Tuni hiah ZDF lai panin a hong muak kik ung ei maw? Kei bel Masu hi ing ei. Tuni hi tengah host kong sepna pen bel ZDF President pa zi ka hihna tawh hi lo zaw in a, mate, Zomi Women Power pana ko a represent a hong ding hi ing ei. Ka President pi uh tuni ngap lohna khat nei ahih ciangin ama tanga kei tuni hong kihel thei hi ing ei maw? Tulaitak live a en, mate, mi 71 in hehpihna tawh na na share sak vo maw? Hih lai pen fundraising live ahih mah bangin a en a tam ciangin a, mate, fante zong no na piak nai lo hang, na piak zawh nai lo hang a ente in na pia thei le no zong na hoih sem na hi uh teh. Hih live nong et lian uh leh, nong lut lian uh leh hehpihna tawh na na share sak un cih hih teng panin a hong gen masa nuam ing. ZDF pen maw, patna thungen ma in a ZDF thu them hong gen leng, mate. ZDF pen Zomi Innkuan i nuai-ah, mate, a kihongkhia department khat hi a, ZDF, Zomi Women Power cih khawng a vek a ko pen ngen bang hi leh a ki bangci ding a, a kipawlkhawm ngeingai maw? Tua hi ciangin hih dan a nate hong semkhawm hi ung. Hih sepnate pen Zogam Zomi a dingin a semte hi in a, hih tengah Amau i target pi hi le 10 million project hi na, tun pen naihto tektek ta mate. Hi tenga a kihel nai lo ten tuni zan ina na lungsim kongkhakte uh na hong un la. Kuat bangzah, kuat bangzah cin hong at ziahziah dingin lametna tawh hi tenga zong ken zong host hong sem hi ngei maw. Tua ina bangmah i kipat ma ina, na khempeuh panna thungen ding ina U Khat Thang sam phot ni ina, tua khit ciang ina hunte ama pai dan ina paisuak ni maw. U Khat Thang in panna thungetsak phot le maw. Lungdam ei le, thu ngen ni aw. Topa, nangma hehpihna tawh ZDF sum Zomi le Zogam ading kaihkhopna Topa hih ciang nong tunpih a lungdam ung. Tun nitak 17 ciang bang hong zawhpih in Topa kalthak mathakte Topa a suan zo din thupha nong pia lungdam ung. Tuni lai panin hong en Zomi u le nau a kuamah ciat thupha hong piaksak inla, Christmas tawh kisai lungdamna, innkuan sungah ki-it kilemna le nopna, daihna le Topa cidamna, ludamna, sepna bawlnate lawhcinnate hong piaksak ta in. Tuni taka hih ZDF live panin thu a gen ding na tanu na tapa khempeuh zong Topa nangman sathau hong nilh inla, nangma deihna bang thu le late genkhia thei ding le ka gam uh le ka minamte uh phattuampih nading thu le late nangmah in hong hilh a, nong pulak khiat ding mimal khat ciat ka nuntaknate zong hong ki-ap ung. Hih live sungah media lam ahi zongin ah lasakna tawh kihel ding cih bang tuamtuam kihelna khempeuh ah Topa Kha Siangtho in sathau hong nilh inla, Zomite kipumkhatna le Zomite lawhcin semsemna nong hihsak ding deih-in Khawnpau Jesu Khazih min siangtho suan lungdam ko kawm in ah thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Ya. Ka gei ah a tu dimdem teng bel maw. Ka zahtak mahmah teng hi na mate ka lawmpa kipan ya. Zomi lakah i muan i suan, mipil teng, misiam teng, mihau teng tawh hi tengah Zoom khat ah tukhawm thei a, live khah khawm thei ka hih man nakpi takin ah lungdam ing ei. ZDF ah tua pen host ka sep masak pen na hi na mate. Kigin kholh luat zong om tuan lo a buai vive hi na ei. A taktak pen ZDF ten pen Sani ni live a khah den hi na. Tua a mipite i request na tungtawn a mate Kawlgam lam Malaysia lam hi le amau kiang Sunday zingsang hi. Tua hi ciangin ah kong en nop mahmah hangin ah ki-en thei lo hun khawng tampi tak om hi teh. Hehpihna tawh a dang ni hong laihsak in a ci uh ciangin ah amau hi tuni Friday ni hong laih hi na mate. A thei nai lo zong mi tampi tak om ding hi pen surprise a tuma nai 2 nai 3 khawng a a kikhah vat ahi teh mate. A thei nai lo i lawm i gual i Zomipihte theih dingin ah na deihsak uh le hehpihna tawh share na na meksak lai vo maw. Tun mi 94 bek pha pan maw. Ko Zomi Women Power zah hong pha kei le ka gei a papi teng pen e no a bang ci ei no numeite a tam zaw e ci khawng mate. Tua dan a ngitna khawng bang khawng om kha le hehpihna tawh kei mahmah nong hehpihna na na share sak vo mate. Tua khit ciang a na muan na suante uh a minte uh zong tag na piaksak inla, na hawm sawn ziahziah vo ci hi teng pan hong thum phapha nuam ing. Tua khit ciang hi ZDF pen follower zong tawm lai maw, 2000, 2K khawng bek om pan e. Tua hi ciangin ah hih live ah nong lut khak nak le mate, Zomi na hihna khat tawh hehpihna tawh follow na na meksak pah vo. Follower tam le zong no mu pahpah ding mate, live a kikhah ciang thuthak, thuhoih, thumanpha tampi hih teng pan a i mipil, i misiamte, i muan i suanten tampi tak kal sim a mate amau hong hawm khia ziahziah. Kei bang U Thangpite thugente, U Khat Thangte, U Mangpite thugente pen maw, paih ding mahmah om lo na thei a. A dang tuamtuamte dan a mi kamna, mi kona om lo. Zomite koi cia kipumkhat ding hiam, koi cia khangto ding hiam cih vive tawh, a positive vibe vive tawh a thugente hi na. Kei bang bel amau gen peuhpeuh pen bel zak nop a sa ngiat hi na. A host ka sep loh ni ciang zong share tawh bang tawh ngaihna tawh mate tha a la ziahziah hi ngei maw. Tua hi na ke. Tun 134 hong hi tektek ta uh ci, nakpi takin a lungdam hang ei maw. ZDF cih limlim themkhat mate, ya, President pu in mate, ZDF pen bang hi a, bang kisem hi a cih khat mate, ya, President pu Pa Mang Sen mate, sam ni na, aman hong shin pia photphot le ta le ZDF thu a thei nai lo mi tampi takin zong theih lawh ding mate. Pawlkhat ten tel lo e, ZDF ten bang sem a, bang hang sum dongdong hiam, Bang ding hiam? Zogam om khin hi lo hiam? Bang hang Zogam lam lai ding hiam cih dan. A tuamtuam question tampi tak Zomi lakah om den mate, online khawngah a thei mel lo. Tampi takin at, a thei mel lote in en, a thei mel lote in um hi mawk ahih ciangah mate. Tun ZDF pen bang hanga kiphuankhia a, ZDF in bang teng sem ding cih mate, President Pu kiang panin ah, tom kimcing mate, hong gen thei nangin ah, hih teng panin ah keiman request hong bawl ing ei maw. Hello, lungdam ei guai. Lai bangin a kuamah peuh hi le ngaih Zomi a kuamah ciat, sepna khempeuh ah damkim ciat dingin ah ang lamen ing. Ina ZDF pen nung kum ina Zomi khawmpi mataw, ZIUSA khawmpi i neihna panin ah media ahi zongin ah, fundraise na ahi zongin ah mate, hih banga thu gen kawma fundraise zon nading ngiat in ah mataw, a kiphuankhia kipawlna Zomi Innkuan nuai panin ah branch khat hi cih zong tua ang gen nuam ing. Tua khit banah tua sung tengah ZIUSA kivaipuak zia pen suakta takin ah ei le ei mataw, committee te in ah, thu kivaihawm thei ding cih ngaihsutna tawh ahih manin ah committee zong, a hoih ding, a kilawm ding mataw, mipi in ah i tel teng tawh hoih takin ah kalsuan khawm in ah veilam taklam mataw, kuamah, deidan nei lo in ah hoih takin ah kipawl khawm in ah a kiphuan kipawlna khat hi. Tua hi in ah i deihna bulpi ahih leh fundraise ding in ah tu laitaka i gam buaina mate, minam buaina sungah, i minam sungah buaina, Kawlgam hi buaina paulap in ah mate, i minam sungah, ngaihsutnate hong ka khawng om in ah tua hun laitakin ah i cih linglung laitak in ah Zomite pen nidang pekin ah mataw, ei gam ei lei ah a om, zana mi, banga ua, Sia Tuan, Si Thang Za Tuan mataw, Professor Doctor Sia Tuan No tawh interview ka neihna ua genna bang pakan khet lai peka ei pen a kiom khin hi ci mawk ahih ciangah maw. Ina, Kawlgam a dinga pen tangtawng peka i omna mate, i Zogam i tenna, pakan hun lai peka i tenna, i omna gam hi mawk in ah. Tua mun sanah gal le sa mataw, ei hi deih dan ahi lo mate, ei hi ukna, ei hi, i hih theihnate hong susia ding le hong nawngkaisak dingin ah, hoih taka i om hithiatnate pen hong nawngkaisak dingin ah, gal le sa hong om ciangin ah, hih pen kideih lo hi ci-in ah mipi in ah mate, Zomi a buppi in ah kuamah peuh in ah kilunghimawh ahih manin ah, tua teng tawh, neihsa lamsate kaikhawm sukkhawm in ah mate, Zogam a dingin ah i hih theih bang in ah mapang ding hi hang. Mai a, ei pen tanga tuan khata tanga tawnga kipana ei le ei suakta taka omte i hihna pen tu-in ah khatvei lak kik ding hi hang cih tawh mate, deihtak tha kisana, fundraising kipawlna ZDF ci-a om hi maw. In tua ZDF sungah, i cih bangin ah, hih banga ei mi teng khempeuh, Zomi cih, Zomi a kici khempeuh a kihel hi maw. In tua lo a dangte nangawn zong hong kihel nuam mahmah le zong ki-welcome lai hi cih zong tua zong, a gen nuam hi hang maw. In ah ei hi thubulphuh ahih leh human right kibulphuh maw. In ah i gam i lei ah, kuamah deidan om lo ding, a zawngte mataw thanemte kisimmawh lo ding, a gualzote pahtawi siam ding mataw, in ah a guallelte lamto siam ding cih dan dungzui in ah, khat le khat hoih takin ah Zomite khangthak mate, cidam takin ah, a phungcing mataw, a picing Zomite hih nadingin ah tua bulphuhna tawh hih bangin ah, kipawlna fundraising pi khat, nasia takin ah Zomi Innkuan, USA nuai ah hih bangin ah hih thei hih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Tua pen, kong gen nop le, i tu laitakin ah thei kha lo mate, laidal zong pen flyer, bulletin mataw hong kihawm in cin, tua pen, a ngah kha na om uh hiam, ahih kei leh a ngah kha nai lo na om uh hiam, na kidong un la, Zomi Innkuan tek ah maw. In a laidal zong a kihawmhawm laitak hi. In ah tua sungah a kicing zaw in ah, a kician zaw in ah, i secretary Pu Thangpi in ah hoih takin ah hong na bawlsak hi in ah, tua pen hong kikhak kawikawi hi. Pawlkhatte pen, a ngahna mun om in ah, a ngah lohna mun zong om thei maw. In tua pen address kikhial khong zong om kha thei in cin, tua zong, tawmkhat thum nang nei nuam ung maw, ko lam panin ah. In tua laidal sungah en leute a vekin a kician mahmah maw. ZDF hi ngimna bang hi a, bang teng sem sawm a cihte pawl pen a kician takin ah sungah om ahih manin ah, tua zong na na kan un la, Zomi Innkuan kipawlna ciat ah na na kan un la, pawlpi ciat khong ahi zong mate, i ngah nai hiam ci-in ah, tua na ngah nai kei ua leh hong zasak leu cin, ko, a manlang thei pen in ah hong khak ding hi ung cih zong tua a kizelsak hi in ah, tu in ah hih bangin ah ei mite Zomi teng khempeuh kipawlkhawm in ah hih banga fundraise i bawl ciangin ah mate, tuni pen bel a fundraise bek cih zong hi lo, mipi tawh kimuhkhopna le kihokhopna mate, tua ahih manin ah comment-te zong hong na khen unla, dotnop a om a le zong na na khen unla, dawnhuai amte mate, tuate hong dawng ding hi ung. Ahi hangin ah hong kikhen khempeuh bel hong kidawng zo khol lo thei maw, tua hong na telsiam un cih zong tua hong gen kawm nuam hi ing ei. Pasian in ah Zomite hong lamto semsem hen la, thupha hong pia semsem hen ci-in ah i tak teng pan ah ken hong gen ing ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, President Pu. Tua hi leh ei program omdan in ah paisuak ni in ah mate. Tu kal i khah loh sung mate, tu a kal khat sungah bangteng hong lut beh mate, bang kuat bangzah hong lut beh cih teng finance lam pan report ding in ah, a tua report tawh thu tuamtuam maw, amah i tu kal sung amah kaihkhop Zomite in theih ding theihhuai thu a tuamtuam hong gen ding in ah U Thangpi muak ni ei maw. Hello, hello. Lungdam ei, Pi Mah Su. Nangmah nong chairman nong sep ciangin zong no suah kei hang ei. Numei khat om maw a lai-ah. Ai le, leitung bup mun tuamtuam a om Zomite, i dam kim ta hiam aw, i kimuh loh zong sawt in ah, i kimuh nunung pen November kha 30 ni in, tua Christmas kha, December kha khatveina zong hi in ah, lungdam bawl thupha vekpi hong en teng khempeuh le hong en kik ding teng khempeuh tungah hong tung hen ci-in a masa in hong gen nuam ing ei. In ah i finance tawh kisai in ah, i gensa mah bangin ah teng 3 val kingah khin in ah, tua beisa kal sung in ah hong lut thak, sum hong pia thak nih om in ah, a masa in ah Fond du Lac pan, Wisconsin pan in ah Pu Cin Gin Lian, seh khat 600, dollar 600. Tua khit ciangin ah Miami, Florida pan min pulak nuam lo, seh khat dollar 600. Tua tegel hi in ah, vekpi in ah dollar 1200 ngah hi hang cih tua tukal tua nuam mahmah hong piakhiate tungah zong lungdam mahmah ing ei. Biak Pasian in ah a zah tampi, a zah 10000 ci matai, makaipipa in ah zah 10000 in ah thupha tampi hong pia kiksak ta hen cih tua gen nuam hang ei. Tua ciangin ah kamciam sumte zong kipia ziahziah in ah sum zong a langval kingah khin hi cih tua zong theisak nuam ing. ZDF tawh i pankhopna thupi mahmah in ah sum zong i ngah bangbang Zogam development a dingin ah kikhak pahpah hi cih zong tua zong kitheihsak beh hang. Tua ahih manin kamciam piak ding a nei laite hanciam in ah i piak ziahziah ding a kitheisak kik hi hang ei. En, tuni tak zong tampi in ah huhna nong piak ding uh ko ZDF committee panin ah muanna tawh hong muak phapha lai ung. En, hih i live panin ah zong star zong kipia thei. Tua khit ciangin ah Zelle tawh pia nuamte in ah 918-999-3027 le zdf@ziusa.org tawh Zelle pan kipia thei hi cih tua zong hong theisak pha ing ei. En, tua khit ciangin ah nong piak uh leh Facebook panin ah, hih comment panin ah zong nong gen theih nading uh maw. Tuni tak a hong piate in ken seh tua zang pia ing ei cih tua le ko zong tha na ngah tuam ding, hi taka ko hong tu teng zong tha ngah tuam ding, kihek zia ka pau ka ham uh zong nuam tuam ding cih maw. Tua hong theisak nuam ing ei. En ah, tua teng pen sum le pai tawh kisai zaksakna, finance pawng om thei lote ken a secretary hi in ah tua teng a tomin hong zasak ning in ah. Tua khit ciangin ah a maban om lai ZDF mabante zong kimasuan toto ding hi. Tu kha pen i Christmas kha ahih manin ah ei tek zong bangci a Christmas hun nuam, tua ciang la lungdam bawl, i lungdamna kha zong piakkhiatna tuamtuamte a hih nuam ding zong om ih ciangin ah tua, bangci dia ko ZDF lam pan zong masuanna tuamtuam kisuan toto hi cih tua zong theisak nuam ing. In mailam hun ah tua sanga na lianpi koi dan in ah kizopna om thei ding hiam cih ngimna zong ZDF te zong ka ngaihsutnate uh, ka khuakte uh diktaka sungkhia na ngaihsun a kikumkum hi ung cih tua zong tampi i Zogam le i Zomi a dingin ah khantoh nading tampi tak kingaihsun khol, kigel khol. i diakin a i pankhop theih ding tawh kigelkhol hi cih zong tua hong theisak nuam ing. In news tawh kisai in ah tambel hong gen kei ning e, lawmte a ding hong bei kha le maw. Lawmte a ding zong sisak ni in ah, news pen i zakzak sa hi zongin ah neng khat ken hong polhkhia nuam veve ing in ah, Tedim Sakollam venga teng tang, i Zogam a maw, Lang Khan Suan a kithahna hang pen Tonzang khuanawl gei-ah CNA te i khut tawh a si cih a kiza mata, tua i theihsa tek hi. In hih banga kithahnate i et ciangin ah ei mun, a mun a mual, a it a vei, a nei, eite in ah mun la kha lo banah namdangte in i gam sung bek hi lo, i inn sung le mihing i hihna nangawn hong tuancil nopnate a kipat uh ahih lam pen neng khat hong kilang pian ta hi maw. Ahih ciang hih pen Tonzang khua thuhoih lahoih tawh la kik dinga a hanciam mate, Zogam galkapte thahat nadingin ah i panpih theihna na pan thu le la, sum le pai tawh hanciam ciat dih hi hang. Kipumkhat ding, semkhawm ding, vaihawm khawm ding cihte nakdim gen mahmah in nei i hih manin ah sepna tak tawh i lah theih ding zong hanciam ding cih tua ken thang pe nuam ing. A gen bek hi lo in ah i sepna tawh kipumkhat ding, lawng khat a i luankhop ding tua zong hanciam ni ci. In i ngimna Zogam, i puahnopna, i zunnopna munte kinangbat pha mahmah hi. In kipawlna khempeuh Tedim in ah, Tedim Tonzang ci kha ah self determination om ding a deihtek i hih manin ah na semkhop theih loh nading om lo dingin kei bang mu hing. In kisemkhawm thei lo ding hi. Tua ahih manin ah ei i antenna mate, i antennate khatto huaite khanto ding, khiapsuk huaite khiamsuk dingin ah, tua tawh pangkhawm leng i Zogam pen limtak kizun thei ding hi cih tua ken tha, hih tungtawnin ah tua i Zogam a piang thupiang tungtawnin ah tua ken hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Zogam galkapte batch 38nate zong a sawt loin ah manta ding cih kiza hi. In gam le minam a ding a kipiakhia khangnote, training pia siate siamsinna nuamtaka a kibawl theih nadingin mun le mual, neng le dawn, huhna pia khempeuhte le makai teng tungah lungdamna gen nuam hi hang. En Zogam galkapte nakpi takin ah i panpih zawh nadingin ah ZDF fund pan i tha gawmin, i sum i neihsate gawmin mapang khawm ding kizawn phapha hang. In i kim i pam midangte tawh tan kikim a mate, i gam i leivai hawmin ah na semin, a kipiakhia khangnote ahi zongin ah i makaite tun ei bel hi lam panin ah huhna pia dinga committee hi in ah, hua lama makai Zogam a, ahi zong Kawlgam, gamdung gamvai a khualzinte maitang ding pen ei tengin pangkhawm in ah hanciamin sem hi le hi, sem le hang. A nungzui hoih ei ahi peuh le hang tua mau a dia maitang tangtuam ding, i gam le lei zong hong nosuah ding, min zong zahtak ding cih tua ei hih theihna tua thathak i hih zawh nading hanciam tek dih hi hang cih tua ken i Zogam vai tawh kisai le i mabante tua thapiakna news tawh hong gawm tuahto ing. En Kawlgam vai a bel khat bek hong gen ning in ah, hih economy zang si sawit ni yi pen a dih ka hi den aih cia maw. En ni a beisa hui na i gen det pen hih gamgi dunga gate-te kikhak ci hi den, mata kikhak ci hi den in ah. Tu hun ciangin ah KIA bangin ah amau i ukna sunga om Sen tawh gamgi gate teng khempeuh a lak khit uh ciang cin aw, tua a lak khit uh ciangin ah KIO le Sen kumpi kimu in ah, tua kimuh khit a kipan tun Sen le Kawlgam gamgi gate-te KIO ukna sung ahih leh Laiza zongin, Luaiza zongin ah, Maiazan gate-te pawl bang tuni a hong kik ta uh cih tua pen a lang le a lang a ding a hoih suak ve maw, mipi a dingin a hoih hi cih tua Kawlgam news te ah kigen hi cih tua Kawlgam vai. In tua lo tampi tak Kawlgam vai pen amah ni a ni in ah kikhel om in tuate pen ken lawmta ding sitsak ning in kei kiang panin ah tua teng ci ni. In tuni a live hong ente in ah hehpihna tawh na share sak un la, like zong na piaksak un la, sum zong tampipi hong piak beh un la, ma deihtakin a pangkhawm ni cih tua teng ken hong gen hi ning ei. Chairman nu, Pi Mah Suh tungah hunte ap kik ni, lungdam ei. Dam mahmah ei, zak nop mahmah, amau bel aw dam no tawh pau in a, kei bel kong pau vanglak ciang ka aw pen tha ngah leng ka aw ngaih tektek ai cia maw. Tua na kei bel a kicontrol lua ai, ka lawmte pau cia amau pau hithiat mawk ai cia, dente hong pau ding teng zong pau hithiat zaw lai ding ai cia maw. Tua hi na, tulaitak live view ka et ciangin a mi 195 mate, mi 200 val zo lo cih bang bel hi thei lo e, Zomi hi zahta tam a mate, Zomi cia kipakpih mahmah a, ko pen a Zomi pom mi tam hi cia kipakpih mahmah buang a, mi 200 om zo lo cih bang hi ZDF live kha pen maw. Hi nai kei hang ei guai. Tulaitak a en khempeuh in share na meksak vo, den a ka et leh bel share bel 130 kim khawng om in a mate. Ko Zomi Women Power numei ten ka khah zong view 500 val bang om sam ven. No pasal teng Zomi a ci tinten teng in hong delh zo lo ding maw ci-in a challenge hong bawl nuam ing ei maw. Tua khit ciangin a den a, U Thangpi gen dan a Zogam ah i minampi i sapite khawng tua dan in a, a mite simmawh thuak in a, hi dan a hong kithatna khawng om ciang a na kisa mahmah mate online ah. A tua teng dal ding in a hi ZDF in i vekin a ma pangkhawm ni ci-in a, fundraising kibawl ziazia tua teng ah no innkuan in bangzah pia ta na hi vuam ci-in a zong challenge hong bawl nuam ing mate. Online bek a Zomi it, Zogam it. A kei Zomi hing cia, a paupau, paupau hi napi-in a hi ZDF a na kihel nai kei leh bel a taktak hi nai lo hi ci-in a zong hong remind nuam ing. Tun pen ZDF hi fundraiser kipat zaw kha thum kha li bang pha ta mate. Chance tampi tak om ding, Pasian in thupha hong piakna tampi tak om ding. Ei, a diakdiakin a hi US a omte bang mate. Inn le lo mawtaw hoih nono a om napi-in a i gam ah, den a, U Thangpi gen dan a, i Zogam galkapte bang bel 38na bang hi ta mate. Pawlkhat ten ZRA ten bang sem na hi vua hi den kei ve. Bangmah sem lopi kum 30, bangmah sem lopi a ci tengin pek khat zong huh ngei lo e. Sep ding na ut leh hi tengah kihel vo ci-in a ken request hong bawl nuam ing mate. ZRA ten bangmah sem lo, Zogam galkap ten bangmah sem lo, bangmah a sepna om kei ci-a na koko uh leh a sep ding na deih uh leh, hi tengah ZDF ah hong kihel leute hong sem ziahziah ding uh hi cih hi ei maw. Sum le pai om lo in a bangmah kisem thei lo, mite kiban zo lo mate. Mite bang hi dan a, SAC te tawh kidona khawng om leh amau minamte inn khat 500 kipia ziahziah e. Ei mite beh i siate ia, Zomi makaiten gengen ta leh, aw kei tawh kisai kei ci dan a e maw. Tua nga i gam i lei ah i mipiten thuak leh la na sa mahmah, online ah beh a na sa pen. Na thei a, kuamah thuak ngei lo a thuak kei. Ei bek hong kisimmawh kei dan a na sa kei a, laina a duh leh hi tengah ZDF ah a tawm pen innkuan nga na om uh leh kuet nga na kihel vo. Tua pen na gam na lei na minam a ding thupha na dawhna uh hi maw. Hi ZDF tengah, hi ZDF ah a sem a committee winte khempeuh pen hi sum le paite pen a mawk nek ding kua mahmah om lo mate. I gam i lei ah a ngah zahzah uh a khak pahpah uh hi na, amau a septe uh pen mailam ciang no mu toto ding maw. Lawlawse bel amau makaite nong gen nai lo. Tua nga, tua sum le pai teng pen na mawk om vet lo na a sem ziahziah ta cih pen mate. Mailam ciangin a sawt lo in a mu toto ding hi hang cih zong ken hi teng pan hong gen nuam hi. Online pan bek a, lai pan bek a, Facebook pan bek a Zomi Zogam a vei hi lo ding in a, a taktak in a semkhia ngeingai leng ei mi Zomite pen kuaman hong simmawh lo ding hi ei maw. Na kihel nai kei leh nang mawhpuak hi. Minam thupha, gam thupha na deih uh leh, na suan na khakte a ding na deih uh leh hi tengah Zomi innkuante i branch khat ahi hi ZDF ah mate. I vek a kipawlkhawm ni i cih nungsang hi tengah na kihel kei uh leh koi tengah kihel ding na hi vuam. Ko bang ve makai ka hih loh hang, makai bang hi kei zenzen leh kei bang nakpi taka a gen nuam hi lai kai ve. Ka lawmpa hi tengah president hong hih ciangah ka gen kei ding pen lemsa lo in a gen lo hi zaw. Makai ka sep lo kum 10 val sung zong ZIUSA te i nasepna teng pen ko beh a support den. Ei sep theihna pan mate, ei sanga makai cingtak zaw Pasian in a guat i minam makaite i cihcih a mang dinga a kizo sitset nu hi ngei. A kizo sitsette innkuan hi uh ngei maw. Tua danin a tuni a live a en mimal kim a kuamah ciat tungah zong tua khat hanthotna hong pia nuam ing. Na tate khawng i mailam ding mate minam thupha gam thupha khawng na deih uh leh hih ZDF ah hong kihel phot leuteh. Tua ciangin a koi cia thupha ngah cih pen thei ding na hi ve ua. Ko bang kihel kai ciang a thupha ngahte uh pen maw, a lai hong gen le hong eng lon uh teh. Tua hi ciang ko bekbek in zong thupha ngah ding zong ut tuan lo mate. No teng zong kihel in cih hong gen nuam ing. Tua le tun pen kua paisak dei a, U Mangpi maw. U Mangpi i thugente zong cik mahmah i ken bel themkhat hi dan a motivation a kong gen zel bek hi na maw. Hi bel kei lungsim dan dungzui a kong gen hi na, kei bel a pau ding zong hi tuan sam kei a taktak bel host a sem ding hi na. Mi 200 a cin lo ciang a maw, ka lungnuam lo e. Zomi vei ing ci pasal tingteng, papi tingteng teng in online a kitotpih kei at kei napi na. Hih a live en zo lo mate, a sum pia zo lo na hi uh leh bel a huih bung vive a ci kai ve. Hih US a om diakdiak maw, US a om hi na, Zomi innkuan kipawlna nuai a om hi na, Zomi a pom innkuan khat na hih leh hih ZDF ah dollar 600 mate, a tawm pen dollar 600 kuet khat na piak nai kei leh bel na minam itna na cih pen bel a mawk napi hi. Na zuaupi hi mate, zuau phuakte, mite zuau phuak na cihcih uh, no taktak zaw zuau phuak na hi ve ua. Na sum na pai tawh gen, pia ngam lo pipi na lai bekbek tawh it cih bang hi thei lo mate. Tua hi na sum le pai tawh kihel hamtang ni. Tu kal bang nih ngah ciau. Tua hi na tuni live ah zong tampi tak in hong kihel ding in a zong lamen ang. Star zong na khah ziahziah ve vua. Zomi Women Power te live khah le bang star guah zu ziahziah ven muh nuam mahmah a en ten zong maw. Tua hi na star pen a tam lua zong hi tuan lo e, 100 200 khawng na khah ziahziah leute ko a paute zong tha lawp tuam e. Star la khah mel lo hi tengah a aw bei liang a ku keke bang ka aw a nei nai mel lo maw tuang a. Tuni ka president nu lem lo ai ciang a kei hi tengah hong kihel bek hi na maw. Tua na aw nangawn bei liang a, a ko bekbek in Zomi Zogam vei kei leng tua thupha teng ko innkuan bek in la kei ding, ko teng hi tengah tu teng bek in la kei ding cih zong taya lo e maw. Hi tengah na piak bangbang uh pen a zah 10000 thupha a kingah leklek ko bang at ziahziah ta e. Tua dan in a na at nop uh leh tuni zan in a mate, hih ZDF ah Zogam lam khawm ding mate, kuet bangzah hi ding a le U Thangpi, 1 million pen kuet bangzah ci a, total nung lamah tuat khin veng aw, tun bel tuat nai, mangngilh ta. 17,000 ai dia. Tawm pen. Kuat, a kuat ding a khit maw? A kuat in a e, a kuat in a bangzah a. U Mangpi nong tuat vat in ci ama engineer khuak tawh man lang lo ding. Kuat bangzah hi ding a. 1 million pen 600 tawh sa le. 16,660. Aw, 17,000 kim maw. Tun pen dollar 300,000 ngah khin tai ve, kuat bangzah kim ngah khin tai a. Kuat 500. Kuat 500, ka lai sai. Neh toto ta hang ei mate. Hih kuat 500 lakah na min a kihel nai kei le tuni live a ente maw. Zomi hing a kici a, mite simmawh ciang a na na sak mahmah le tuni zan a hong kihel vo maw. I vekin a i pankhop kei le hih 10 million project pen a cingpak ding hi lo. Sia Pau Khai in hih 10 million project a ding a suai lai ahi zong, a thunget lai ahi zong, hih ZIUSA huam a Zomi khempeuh innkuan khat in bangzah hiam ci a, a tuat khit ciang 10 million project a cing e. Tua hi na no teng in pia lo hi leute bel cing zo lo de ciang maw. Hih 10 million project ah hih kuat 17,000 a na kihel nai kei leh tuni zan in, tuni zan a maw, hong at ziahziah un cih hih teng panin a hong gen nuam hi. Hih pen ko hih tengah live khahten a ngah ding hi tuan lo mate. Khua tengah i Zogam ah i Zomi galkapte zat ding ahi zong mate, i Zogam development ahi zong a kizang dingte hi na. Tua hi na tuni zan in a hong kihel un ci na, hih teng panin a hong nusawn nuam ing mate. Tua hi na tun U Mangpi hun ci ni maw. U Mangpi in ama hoihsak bang news tuamtuam ahi zong, Zogam, Zomite nong taigawp nopna, nong hawmthawhna khawm le zong gen mang sin aw. Kei sangin a nang ci bang le ta kilawm zaw ven tawh, kei bel ka cih mang hang. La khat hong ngai phot ding ci a. Kilawm khol kei na nang ci ziahziah ding ci a. Pi Ma Mangpi muak ni maw. La khat ngai phot ni ci ve. Aw, la khat ngai phot ding maw. Ok, ok. La ngai phot ding ci leh tua le la om dan hi maw, la kihong phot in cin. Tua khit ciangin a hong pai kik nung ei le maw. Ci lian ve. A ngah ngah hi ta ei. Pau ta ding maw ta leh. Hello, hello. Ke. La ngaih mahmah i ngaih khit ciangin a tun aw ngaih mahmah. Aw ngaih mahmah tawh a zak nop mahmah mate. U Mangpi tung panin a zak nop nono khantohna ngai zong mate. A Zomite tung a gen nopna kitangsapna teng mate. Aman hong gen ziahziah le mate ngaikhawm ngeingai ni ei maw. Tua hong lut panten zong share tawh tha hong pia lai vo mate. Mi 200 val, 500 bang a tawm pen hi le mi tampipi in za le pen sum tampipi kingah ding. Zogam Zomite mate hong khangto tektek ding, Zogam kilamkik ding hi a ngei maw. Tua hi ciangin na na share sak lai vo ci hong gen nuam ing. Lungdam ei le, Chairman nu, Pi Masu tung nakpi takin ah lungdam ei. Tuni in ah hun manpha hih bang danin ah khatvei zang khawm kik thei hih manin ah ZDF lam panin ah lungdamna hong pulak nuam ung. In ah leitung bup a om Zomi u le nau, Zogam ahi zongin, Kawlgam sung ahi zongin, mun tuamtuam, tuipi gal khat a om u le nau kuamah peuhte i omna ciat ah damkim tek dingin a kilamen hang. Topa'n mimal kim ciat lungsim nopna, pumpi daihna, cidam ludamna tawh a masa in ah hong piak ding, thupha hong piak ding khatvei thupha kipaih masa hang ei. In tuni tak a i kikup ding tawh kisai ka na ngaihsutsut ciangin ah, Zomite dinmun pen ngaihsunsun, ngaihsunsun, ngaihsunsun in ah, tu laitak i dinmun pen tanglai a Israel-te ahi zongin ah, tu laitak mahmah, tu leitung hun a Israel-te tawh kinai mahmah ni, mah tawh kibang phial mawk ni cih khat ka lungsim sung suak in ah, Israel-te tangthu khawng ahi zong, Israel-te gam hong piankhiat cia khawng ka ngaihsim, ka ngaihsim, ka zaksim, ka zaksim in ah, tha ngah den ka hih manin ah tuni in ah Zomite in zong hih Israel-te tungtawn in ah pilna la lehang, mah tawh tha ngah nangin ah thalakna khat la lehang cih tua ka lunggulh manin ah tua Israel-te thu kikum leng a ut hi ing. In Israel-te thu i cih tak ciang bel Israel-te thu a thei lo kuamah om kei ni. Topa Jesu, Khristian peuhmah in ah Topa Jesu za ngei tek ni in ah, a um a muang a sang zong tampi tak om ni in ah, Israel-te pen leitungah minam pil pen zong kingaihsun pen, a kingaihsun hi mai in ah, bek tham lo in ah, leitung bup ah mi billion, mah tawh 8.2 billion ci in ah, mi pen a tan 8200 bang a om hi ta tun. In ah nidang lai neu lai lut bang e a Kawl la bang a kisa in lut tan tam pang li thang kici in ah tun a Pau awk ve aw mate. A lai kivatai dia. U Mangpi a awk ve aw. Media pu i lai ve a hoih ia. I live hoih. Oh, i live hoih maw? Tele ama technical issue khat om pak hin te mate. No kiang za nawn kei uh te mate ama. Kiza lo khat in hong zom ziau vo mate pu. Okay, okay. Zong pu. Okay. U Mangpi a maw, a line hong kivat dan hi na, sorry mahmah hi mate. Bang a le, na sep hoih i sep ciangin ah mate, Satan zetna hong lut ko zong nung a, Women Power te mi 500 bang hi na, sum a kipiak ziahziah laitak a ka line hong kitat mawk e. Aw ngah kik ta maw U Mangpi. Na mic kihong nai lo. Na mic. U Mangpi a mic kihong nai lo. Na mic hong lai aw maw. Okay. Ka lai sai, sorry peuhmah ei. Zak nop lo ding cihna hi e U Mangpi, khatvei a patna pan a. Khatvei pan kik ni. Kei bang tun hoih taka a ngai nuam Israel te tangthu pen i theih nai lo tampi tak om in a maw. General knowledge pen a zak nop mahmah ding hi mawk in a mate. Live a ten na bil uh zong phah tite un la na ngai vo. Zak nop lo ding cia Satan zetna hong lut pak hi maw. Kei bang ngai lo ding ka cih leh ngawk va dai ciang a. Thei lian e. A pat pan hong pan kik lian o. Ei, pan kik ni e maw taw. Dena pen na sinna hi ci-in ah. Sinna cin ngaihsun ni na, Zomi u le nau i dam kim tek hiam? ZTF min tawh hong muak ung, online pan hong en u le nau nu le pa kuamah peuh tungah nakpi takin a lungdam hi cih lungdamna hong gen masa nuam ung. Bek tham lo in ah ZTF min tawh live a kikhah pen tuni tak a zan 17na hi ta in ah, tuni ciang dong tha hong pia, sum le pai tawh hong huh hong panpih, thungetna tawh hong panpih, kam le muk tawh thapiakna hi zong, online pan a share na hi zong, hanthotna hi zong, a mi mahmah kiho a tha kipiaknate a kipanin a ngaihsutna kihopnate a kipanin a a nak khempeuh nakpi takin a lungdam hi cih tua hong gen masa nuam ung ei. In tuni tak pen Israel-te thu gen ding cih khat hong ngaihsun ing in ah, bang hang hih hong ngaihsun se ka hiam ka cih tak ciangin ah, Israel-te pen in ah tulaitak leitungah zong gal a hau pen hi cih theihphial hi mai in ah, a gam kim le pam ah maw tawh mun khempeuh ah a galte uh ci mai ni, Arab-te tawh amau kigamveng hi in ah, Israel pen a gam kim a gam pam tawh vik citak a kivik ziziau hi. Tua hi in ah Israel gam in ah koi panin ah hong, koi ci dan a hong piang a bangci a cih tua khat tangthu zong tawm khat i gen kul ding hi. In tua i gen ma in ah Israel tawh kisai bahututa tawm khat zong gen to lai le hang in ah, Israel mi cih pen leitungah zong 0.2% khong bek a om hi in ah, ka na pai mah hia le guai? Pai mah, pai mah. Ok, ok. Ei, lungdam ei. In ah Israel i cih pen leitungah zong min nam tawm Israel mi, Jew mi kici khempeuh pen gawm le hang in ah 8.5 million, tan 8 le lang khong bek a pha uh ei ve. Tua hi in ah tua sungah tan 4, tan 7 le lang tang pen Israel gam a om in ah, a tamzaw pen gampua om uh hi cih hi lai hi. America zong tam mahmah. Nidang a Soviet Russia khawng ahi zong, Poland khawng ahi zong, Eastern Europe ah zong tam citak a a tam uh hi in ah, Pasian in ah Lai Siangtho sungah a na gen mah bang in ah, Thuciam Lui sung ahi zong, Thuciam Thak sung ahi zong a na gen mah bang in ah, hun khat tak ciang in ah hih Israel mite pen in ah leitung mun kiu li, gam kiu li panin ah hong kikaikhawm kik ding uh a, gam khat hong phut kik ding uh hi maw tawh. Theino hong sel kik tak ciangin ah kong pai kik hun nai hi cih na theih nadingun a cih mah bangin ah tua fig tree i cih, taphanpin i cih tua theikung pen Israel gam tawh gentehna hi in ah, 1948 kum May kha ni 4 ni tak ciangin ah Israel gamte lulai hong ngah uh hi maw. In Israel gam thu hong piankhiatna tawmcik le khat gen to lai le hang in ah, Israel gam hong pian pen hong pumpian hi peuhmah lo in ah, Pasian in ah a na genkholhsa na hi in ah, ahi zong Topa Jesu a thah uh tak ciangin ah, Pasian i samsiatna i ci hiam, dan na ci hiam, tuak uh in ah leitung bup sak tawh, khang tawh, sim tawh, mal tawh a kikhen thang bang uh hi in ah, leitung bup gam khempeuh ah Israel-te a om lohna gam om lo phial, mun khempeuh ah kizel zihziah hi in ah, mite khutnuai ah om in ah, mite nenniam in ah om in ah, mite bawlsiatna zong nakpi takin ah a thuak uh hi. In ah galpi nihna lai, Second World War lai bangin ah zong, German-te makaipipa Hitler in ah policy nei in ah Israel mite, Jew mite khempeuh thah gam ding cih ngaihsutna nei a, tua sung in ah zong Israel mi bekbek pen million 6 maw tawh, tan 6, tan 6 thah citak a thah hi in ah, thautang tawh kap ding hi leng, bom tawh kap ding hi leng zong, i thautang daih kente, i hun hun daih kente ci in ah, inn golpipi lam in ah, tua sung tengah a mi pen a guaktang a, a hon, a hon, a hon a khum in ah, dan nguaih tawh a hal ngekngek, a hal ngekngek, a hal ngekngek hi in ah, a luang bang uh zong pen a vui ding, a phum ding baih lo ahih manin ah dumgolpi tak to in ah, a lawn ziahziah uh, ganhing tha a that uh hi mai hi maw. In ah samsiatna nakpi takin tuak uh, ahi zongin ah Pasian in ah a kamciam mah bangin ah a mite a kaikhop kik mah bangin ah Israel-te kaikhop kik in ah, 1917 kum in ah Balfour Declaration ci in ah, galpi khatna tungtawn in ah, League of Nations ci in ah, နိုင်ငံပေါင်းချုပ်အသင်းကြီး tu laitaka UNO i cih, UN hong pian ma a na om masa pen, tua tena British tena hih Palestine gam uk hen ci amau mandate ci-in ah tavuan pia uh a, tua tungtawn in ah British tena Palestine gam hong uk uh tak ciangin ah tua panin ah, hih tengah Palestine gamah Jew te tenna mun khat bawlsak ni in ah, Arab te zong mun khat a teng uh hen ci-in ah tua gam a na bawlsak uh hi. Tua tungtawn in ah, Jew te leitung mun tuamtuam panin ah, a diakdiak in ah Europe panin ah hong pai in ah, teng uh hi maw. In ah, tua lai in ah zong a tencil bang un ah pen Israel gam pen leitang pen, bangci dia gammang i ci hiam, gammang hi kei zaw in ah keugaw gam, senel gampi hi in ah singkung lopa zong om mel lo bek tham lo in ah a na tu teng tulsa Arab te bang zong kum 2000 phial a na teng uh hi in ah, Israel ten tu hun tak ciang ko gam hi a cih sam uh hang in ah a gam a nusiat uh pen a kum 2000 phial bang a nusiat uh a kilawi khin ta suak ahih manin ah gam tampi tak, minam tampi takin a na luah uh hi a, tua laitakin ah zong Arab ten a na luah in ah, tua tengah amau zong, maineu takin a va pai in ah leitang khawng va lei in ah, mi deih loh leitang teng amau zong a lei uh maw taw. A dainawl ahi, ahi zong, ahi kei leh zong ciklak nawnglak khawng bang zong a kiman a lei mai in ah, tua ciklak nawnglak khawng bang zong singkung khawng suan, tua ciangin ah a tui teng a kan theih nang a vaihawm ci a kipan in ah lei khawng vuk kik in ah leitang hoih pipi suah kik uh a, tua panin ah a gam damdam in ah hong puah toto, hong puah toto in ah, galpi nihna zong nakpi takin ah hih mahameite lam panin ah Allied ci-in ah, US te zong, England te zong, British te khawng tawh kipawl in ah nakpi takin gal na dopih in ah tua tungtawn in zong maipha tampi tak na ngah uh a, tua tungtawn in ah zong, galpi nihna sung mahmah panin ah zong a si a mang tampi tak om sam hangin ah gam tampi tak pen tembaw tawh nawn ci taka kinawn, puak ci taka kipuak in ah tua i cih Palestine, tua Israel gam hong pian ma Palestine i cih Palestine gamah, mi pen na kinawn zihziah a na tengteng uh hi. Tua hi in tua panin ah a chiko a lau hi in ah 48 kum tak ciangin ah lulai ing lau hi maw. Kawlgamah, Kawlgam mite in ah 1948 kum January kha independence in ah lulai ing ah mah bangin ah Israel ten zong tua kum in ah May kha ni 8 ni, May kha ni 14 ni, sorry, in ah, suahtakna na cinya uh. A cinya tak uh ciangin ah, galte pen a kim le pam ah om zihziah. In ah tua gal om zihziah ten ah pen um cih pah lian in ah saklam pan Jordan ten buaksuk pah, nisuahna lamah Syria ten buaksuk pah, Lebanon te hong kuansuk. Tua ciangin ah khang lamah Iraq te, hua south lamah, khang lamah, Egypt te hong kuanto in ah, hihte peuhmah hawlkhia ding ci-in ah kithawito uh a. Ahi zongin ah amau pen, lungsim citakna tawh maw taw, gal bangzah bangzah a khauh phial zongin ah lungkia lo ci-in ah numei pasal thautawi thei khempeuh kisinsak in ah, na na do ahih manun ah, lulai pen thengtong, kem zo hi maw taw. In ah Israel te thu pen gen leng tampi tak om in cin, in Israel te thupitna tawmkhat gen to lai ning, den ciangin ah amau tung panin ah i sin theih ding lesson zong tawmkhat gen to nuam lai hang. In ah Israel te pen den in ah i gen tawmkhat ka gen sawm khat hong kipelh kha in ah internet hong lep lo teng tawh. In ah leitungah mihau ci se ni in ah, ei miten pen mihau khawng, mipil khawng sangin ah mihau khawng mah zong thupi sa hi hang in ah, mihau thu khawng gen leng zong, a nopna khat zong om in ah, leitungah million, million na mawkmawk hi nawn lo, billion na hi ta. A sawt lo na zong bel trillion na khawng zong hong piangpiang ta ding kici in ah, kua i diam bel thei khang in, kua hong hi masa pen diam thei khang in ah, ahi zong billion na pen tampi tak leitungah paw khin ta hi in ah, tua billion na a paw a top 200 maw taw, mihau pen pen, billion na mihau pen pen 200 sung panin ah Jew te pen percentage 19 om ci e. Tua hi in ah tua pen a number in tuat leng 36 bang hi mawk in ah, za ah 19, leitungah, leitung bup-ih mi seh za suah seh khat zong a cing zo lo, 0.2% bek ahi hi minamte in ah leitung hauhna pen tampi tak a control hi in ah, America mihau pen teng zong amau teng mah hi in ah, England khawng ahi zong, koi khawng ahi zong mihau pen teng pen amau pen, amau teng mah uh hi. In ah tu laitakin ah, leitungah i theih mahmah maw taw, tua i zatzat Facebook khawng bang zong, a neipa ci ni in ah, a co-founder pa le a CEO pa pen bel Mark Zuckerberg a cih pa hi in ah, leitungah a hau penpen le, mi theih mahmah hi in ah, Jew te mah hi maw. Tua ciangin ah Google i cih nisima internet i zat sim, search engine i bawl sima i zat den kei tua a na phuankhia co-founder tegel pen Jew te mah na hi tuak sawnsawn uh inah, Larry Page a ci le Sergey Brin a cite hi inah amau gel mah zong Jew te mah na hi uh hi. Tua lo hiah Israel lam business woman ci inah numei khat bang zong Shari Arison a cih bang zong a nasia mahmah khat na na hi hi. Inn le lo ahi zong, banking lam ahi zong a tuamtuam ah a na minthang mahmah khat na na hi hi. Bek tham lo inah thongkui-a, 20th century mah tawh sekui-a nasia suh suak ta ve. Nasia suh banga leitunga mipil penpen a kingaihsun, physics lam banga pil pen pang pa bang pen Albert Einstein i cihcih mah tawh. Hi relativity, theory of relativity ci inah, nainsin ni a mah i ci hiam bang i ci hiam Kawlpau inah a gen dan zong thei kengin. Tua a na mukhia pa hi inah Albert Einstein pen pil ci taka pil hi mai inah, tua pa bang zong Jew te mah na hi. Bek tham lo inah tulaitaka communism i cih, communist war a i cih hong piankhiat nanga a na ngaihsun khia le a na phuangpi pa Karl Marx a cih pa bang zong Jew te mah na hi mawk hi. Ci hi inah, pilna khaici pen, hauhna khaici pen Pasian inah a minamte tungah a na piak hi inah Pasian a phawk nai kei uh zongin. Ci hi inah hih mite inah mah tawh, pilna siamna theihna tampi tak na na nei uh a, in tua kawmkal pan inah gam khat a hong om tak uh ciang Lai Siangtho cih a tangtun nading inah Israel gamah, tulaitaka Israel cihna gam hong kikaikhawm kik inah 48 kum tak ciang inah, lolai cinia inah UNO pana kipulak tua pan inah, American gam inah, masa penpen inah a timat piuhna bawl maw, recognition a pia masa hi inah Kawlgam bang zong Israel te a timat piuh masa pawl lamah pa in gam tampi tak inah a timat piuh nuam lo tu dong khawng zong om tuak lai. Hi inah bangmah zong tua dan hong paito inah, tena i gen mah bang inah gam kim gam pam inah do gal pen bel tam ci taka tam hi inah 48, 47, 48 kum inah khatvei nasia takin do inah tua tengah gualzo. Bek tham lo inah 67 kum tak ciang inah a galte kithawi leuleu inah, a diakdiak inah Egypt gam pana Sadat te pawl khawng makaih inah piang mahmah kei hi Israel te pen, hi Jew te pen, tuipi lamah notkhia ding hi hang ci inah, Syria te ahi zong, Jordan te ahi zong, kua te ahi zong, zawn kawikawi, zawn kawikawi inah, gal do ding hong kithawi uh a mah tawh, i Six Day War kici inah, chau yet set puai a cici Kawlpau inah, leitungah gal kidona a tom penpen ahi hanga zawh ci taka a zawh pen uh tua hi inah, tua hun sung inah zong, gal a na zawh man inah Egypt te leitang, Sinai ci inah, Sinai mual i cihcih, Sinai te kandarah pi teng bang zong tampi tak teng suksak, lak suksak. Syria gam a om tua Golan Heights i cihcih, Golan Komyin Data a cih khawng tua hun lai-a na lak to hi inah, bek tham lo inah tua Gaza Strip i cih, Gaza Kanmiang Data khawng bang zong tua hun lai-a na lak uh ci hi inah, Israel gam zong nakpi takin a tua gal huhau inah zong a na kek to hi. Tua hi inah 73 kum tak ciang inah Yom Kippur ci inah, Israel te kum thak ni mah tawh, kum thak ni tak ciang inah do leuleu inah, do ci taka kido leuleu. Ci bang hi inah gal pen a hunhun, a hunhun inah nei uh a, ahi zong Pasian tate ahih man unah Pasian zong kem hi ding, bek tham lo inah a mite mahmah zong thupi ngiat uh ahih man inah tua amau tung pan inah i sin ding khat tawm khat zong a gen nuam lai hi hang. Inah tua sung pan inah i sin theih ding pawlkhat chet nga, chet guk, chet sagih khawng hong kaikhawm ing inah tua sung pan inah, a khatna hong pai pah ning inah, Mangpau inah hih se ni inah, persistence in the face of adversity ci inah, ei pau inah gen ding hi leng, gal le sa mai-ah lungkia lo a khauh taka ding ci hi lian hi. Hih pen Zomite a ding hi ei tuni. Zomite inah tu laitak inah gal le sa tawh mah tawh, a vui tang tawh hong kibuak ziahzuah ahi lo hang, i kim le paam ah, i sanggam unau veve, Chin State sungah zong sanggam unau veve tampi takte inah, u le nau dan inah hong kingaihsutna sang inah gal le sa kimuhna pen lianzaw, bek tham lo inah, ahi India lam ahi zong inah, Meiteite ahi zong, a Kawlgam lam pan inah zong, tua i cih, i mi i sa, i minampih veve ahi zong inah, pau le ham kibatpih lo maw, ngeina kibatpih lo maw, hun khat in ah tua dan in ah hong koih uh ahih manin ah gal le sa mah a tuak ki hi in ah, a diakdiak in tu laitak bang zong a ki-im thei peuhmah ahi lo. A Zomite i khuapite khat sung pan a khat ahi Tonzang bang zong pen CNF te khut sungah a tan dipdep phot i hih manin ah tuate mahmah zong a la kik ding a kithawithawi hi hang in ah, ZDF in ah hih bang dan in ah kong hanciam gaigai uh zong pil man siam man le neih man hi zaw lo in ah, i gam i lei i ngah kik nading le hih bang dan in ah kipumkhat a i om theih nading a kong hanciam tantan uh hi cih khat zong behlap nuam ing. Tua hi in ah gal le sa ah lungke lo in a pang tentan uh hi cih tua khatna na ciaptehsak vo. A nihna, the importance of international support and diplomacy ci in ah leitung gam tuamtuam pan a kipanpihna le diplomacy ci in ah tantaman hi maw taw, Kawlpau zang bawlbawl ni in ah uh. In ah Israel gam hong pian tak ciang 47 kum tak ciang in ah UN te in ah Arab te le Jew te gam tuamtuam mun tuamtuam a om ding ci in ah British te mandate tawh hong hi uh a. Tua panin ah gam hong piang in ah a diakdiak in ah Arab te in ah pen zadah lo mahmah in ah na na do, na na bawhhuan in ah a na hih ngeingai uh hang in ah US le USSR i cih Soviet Russia te in ah tua hun laitak in ah a timat na pi uh ahih manin ah cinang thei lo, tang thei lo hi. Tua hi in ah minam vai a zong maw taw, thau vui thau tang zong kisam mah, a tua za khat mah hi in ah kim le pam a gam lian ahi phial zong, ahih kei leh minam Kawlgam bang dan in a genpih leng minam sungah zong kipawlpih tuamtuam tampi tak pen hong kisam ding dan hi in ah, tua tungtawn mah in ah zong i gam i lei a kip thei ding hi cih khat zong a nihna gen nuam hang. A thumna, adaptability and resourcefulness ci in ah Israel te in ah gam thak lei thak hong pai uh tak ciang in ah gam keu hi in ah, amau zong Kawlte pau le a wut te the ku te khu bangmah zong sum nei lo, sila ten bek mah tawh a tung hi in ah, a omna gam uh zong kisimmawh, nasep zong nei lo, gam thak a tung hi in ah gam thak lei thak a haksapi takin ah nungta uh a. Ahi zongin ah CNL gam pen Pasian thupha pia in ah, saipiu in nakpi tak a hong hanciam in ah Israel te tenna na omna gam uh pen hong hing sitset ci mai ni, singteh lopa, singkung lopa deih tak a hong suan uh bek tham lo in ah kibbutzim ci in ah ei lamdan le sawm khawng i ci hiam, bang i ci hiam, a kammal khat bel om sam in ci in ah mi khangno tampi tak amau buk khawng lam uh in ah, tua teng a teng khawm in ah khat le khat kihuh, khat le khat kipanpih ngiat in ah, khat le khat pilna siamna kihawm ngiat in ah, tua dan in ah mi thak teng gam tuamtuam pan a pai hi in ah, Europe pan a pai zong om, Middle East pan a pai zong om, North Africa ci in ah Africa lam pan a pai hi in ah, a ci uh zong a kang pawlkhat zong om ding, a san hiuhiau zong om ding, a vom mahmah zong om ding hi in ah, tua teng khempeuh kikaikhawm hi in ah, ei teng pen Israel mite hi hang, Jew te hi hang cih lungsim khat tawh nakpi takin ah kithutuak in ah kalsuan khawm uh ahih manin ah a dingtang zo uh ahi hi. Tua mah bangin ah Zomite sungah zong ei minam tam lua i hih sam loh hangin ah, i awkaih nengneng, i pau nengneng, i ham nengneng zong tawmkhat a kibang lo zong om bek tham lo in ah beh le phung tawh zong a nungtate le tua dan a kalsuante zong suak i hih manin ah, i beh le phungte khawng zong ultungsak le lawmlam lo in ah, i minam hihna, Zomi hihna nakpi takin ah bulphuh le hang minam kician khat in ah ding zo ding hi hang cih tua hihte tungtawn in ah behlap nuam hang. A lina, handling internal division ci in ah innkuan sung buaina limtakin ah vengsak thei uh ci mai ni. India na gen mah bangin ah leitung gam tuamtuam pan a hong pai uh, Europe pan a hong paite tapidaw zong om kha ding ci mai ni. Pasian thu um lo zong honpi khat zong om kha ding. Tua ciangin ah tua hun laitak bangin ah zong communism khawng zong hong lan cil mah zong suak in ah, pawlkhat pen communist war ah khawng tawh zong kuan zong ngaihsutna zong pai om ding. A yinsin war ah ci in ah capitalism a deih zong om kha ding. In ah a minam mahmah zong den a gen dan in ah a vom zong om ding, a kang zong om ding, a bang zong om ding. Biakna mahmah zong Jew cih pongmawk hang, Israel cih pongmawk hang in ah a Judaism zong om kha ding, tapidaw zong om kha ding, Muslim zong om kha ding uh a. Tua teng khempeuh pen guai, hih teng khempeuh in ah ei teng khenkhap ding hi kei zaw in ah, hih teng khempeuh kantan in ah i suahtak theih nang, i khuasuak theih nang in ah i khantoh theih nangin hih teng khempeuh a kisam bangin ah, pawlkhat teng pen khiamin, pawlkhat teng pen gawmin ah ci-in ah tua na nungta khawm thei ahih manun ah, tuni ciang dong a dingtang zo uh hi. A ngana ah nation building through education and innovation ci-in ah, Israel te zong gamthak leithak kipanin ah ana om uh hi a, Kawlgam bang tawh zong gette leng zong, Kawlgam zong 48 kum ma lulei ngah, independence ngah hi hang a, Israel te bang tun leitung in ah a kigalet vangbang kei hi ta. Tunai bangin ah zong mataw gal mun nih mun thum ah do cih taka do, zawh cih taka zo uh hi mai in ah Pasian thupha pia in. Tua hi in ah nation building ci-in ah gam a khantoh nangin ah a gam hong puah kik uh tak ciangin ah bang zang uh hiam cih tak ciangin ah education and innovation ci-in ah pinyai nakpi takin ah thupha, na thupisak uh hi. Pinyai le innovation ci-in ah na thak bawlna ci mai ni, ni pinya Kawlte pau le ni pinya lamsang khantoh nadingin ah nakpi takin ah na na hanciam uh in Israel mipil a diakdiakin ah makaite in ah tua pen thupi, sipuai khaih a hoih theih nadingin ah, lumu phuaisi a kip theih nadingin ah, hih pinyai mahmah i bulphuh kial a piang lo ding hi cih tua na mu ahih manin ah, tua lamsang na na bulphuh in ah tua lamsang na hanthawn uh, na kihanthawn uh a, sum le pai zong tua lamah nakpi takin a zang in ah computer lam, internet lam ahi zong, ni pinya lam ah zong nakpi takin ah sum na na zang uh ahih manin ah 1950, 60 a kipan a pat uh hi in ah tuhun tak ciang leitung bup ah cyber security lamsang ahi zong, tua ciangin ah medical technology ci-in ah, zato lamsang, pilna lamsang ah ahi zongin ah tua ciangin ah saipiui bang, a diakdiakin ah saipiui bang zong ah mite etteh mahmah hi in ah, Kawlgam panin ah zong Israel khawng ah pinya rawtin ci-in ah saipiui sin ngiat ding a va pai ngiat uh hi in ah lamdang kisa ngiat hi in ah, sehnel gam ah tui zong a om lohna koici danin ah singkung posak thei mawk uh hiam ci-in ah, mite in lamdang sa va sin na ngiat uh hi in ah nakpi taka thupi ngiatte uh hi cih tua hi in ah tua bang nan pian theih nadingin ah pinyai lamsang nakpi taka na bulphuh hi cih khat gen nuam lai hang ei. A gukna ah security and defense cih lamsang hi to lai ni in ah tua lam tawh kisai pen, Kawlpau in ah a let ding bang hi lengin, lungchung-i le kakuei lamsang pen nakpi takin a thupisak uh hi. Hi in ah Israel gam in ah suahtakna hong tangko lian a kipanin ah a gamkim gampamte in ah hawlkhiat ding sawm pai in ah galbawl pai in ah thaui thautang tawh hi in ah not sawm in ah, tuipi lamah not khia ding hi hang ci-in ah nakpi takin a hanciam uh a, ahi zongin tua teng khempeuh a kantan zawh nading un ah kithutuakin na hanciam in ah, kakuei lam kidal nading lam mahmah zong nakpi takin ah na kisin uh mataw, gal, khangno kum bangzah gentehna kum 18 a cin nak leh, galkap sep loh phamawh numei pasal nungak tangval gal sin thei ding, gal sim thei ding ci-in ah tentan a kuan ngiat uh hi in ah a khan sung uh zong kum 2 kum 3 peuhmah tua danin ah galkap sungah a sem tantan a sem ciatciat uh ahih manin ah gal le sa om nak leh koi hiah ci-in ah thau kipia le uh galkap a suak lianlian thei dinmun ah om uh hi. Tua manin ah Israel te pen a minam gam neu mahmah, minam a tawm mahmah hangin ah mite na simmawh zo lo hi. Zomite zong, mite nong simmawh loh nadingin ah, kakuei lam gal le sa thaui thautang i neih ding kisam ding a, tua lam pilna siamna i neih ding kisam ding a, tua dingin ah zong sum le pai zong i zat kul ding ahih manin ah tuni in ah zong, thu le la dang tampi tak a pa kawmkal ah, defense lam bang ah zong Zomite in ah i hanciam ding, tua dingin ah zong tuni in ah zong fund khawng zong a lunggulh hi hangin ah, fund khawng zong nong piak tek ding uh tua khat zong, kingen kawmkawm hi hang. A sagihna ah managing conflict and negotiation ci-in ah, khat le khat kitelkhialhna ahi zong bualna, buaina tuamtuamte pen, kiholemna tungtawnin ah sukvengna ci mai ni. Tua hi in ah denai gen mah bangin Palestine gam pen kibang khat in ah kihawm in ah Israel te om nading ci-in ah Israel te gam kipia in ah Palestine om nang zong, te om nang zong kibawlsak in ah ahi zong, Palestine ten zong lah ko gam hong tuhte ci-in ah kilungkim lo nakpi takin a buai in ah a tua Palestine i cih teng zong lah Arab teng mah hi zel ahih manin ah a gam kim le pam ah Arab gam khempeuh in ah Israel pen en thei lo in ah nakpi takin ah, kido kum tampi tak mah zong Israel gam pen a timat piuh nuam lai lo, tu dong mah a timat piuh lo a om kei uh hi in ah i theih tek mah bangin ah Hamas khawng ahi zong Hezbollah cih khawng a kipan, Iran te khawng a kipan in ah Israel gam pen leitung mipung panin ah, gamlim panin ah hepkhiat ding tu dong mah zong a lunggulh le tua pen ngimna pia nei uh hi in ah, tua ding mah zong a sun a zan a na a sem uh, tu dong mah zong kidodo kikapkap uh hi a. In, ahi zongin kilemna om theih nading ci-in ah na hanciam uh in ah, a diakdiak in ah 97 kum in ah Six Day War cih gal, ni guk kidona gal a pian zawh tak ciangin ah Egypt gam uh a leitang uh tampi tak khahsuah mawk uh, sehnel gam, Sinai te kandar ah Sinai sehnel gam tampi tak tan mawk uh ahih manin ah, hih bang dan tawh bel piang kei mawk e. Lawmte, no na cihcih sam uh hang, ko pen a veng hi mawk uh in ah, ko gam teng ki-eusak mawk in ci-in ah, hih bang dan bel piang thei kei mawk e ci-in ah Egypt ten ngaihsutna khat hong nei kik in ah, 1978 kum tak ciangin ah Camp David Accords ci-in ah nyeingciang i sa ceuh khat bawl kik in ah, Israel in ah zong Egypt te leitang tampi tak, golpi tak mah pia kik in ah, a tengsa teng uh pia kik in ah, kilemna bawl uh a, tu dong mah kilemna nei to suak uh hi cih tua gen nuam hi hang in. Tunai mahmah in ah zong kumpi Trump, Tamara Trump hong kah hun, hong kah masak lai 2020 kum a kipan in ah zong tua bang dan in ah kihona, kiholemna ci mai ni, tua bang dan na na bawl uh, na na vaihawm uh in ah, Abraham Accords ci-in ah, Abraham nyeingciang i sa ceuh i ci hiam, tua na na bawl uh a, tua zong nakpi takin ah aungmin, tua nakpi takin ah tangtung in ah gualzo in ah, Israel gam a diakdiak in ah America te palai sepna hi in ah, Israel gam tawh UAE ci-in ah United Arab Emirates gamte tawh, Bahrain gamte tawh, Sudan te tawh le Morocco te tawh kilemna bawlsak in ah, Israel gamte in ah nuamtakin ah nungta thei bek tham lo in ah, huaten zong Israel te hauhna le pilna tampi tak phattuampih thei uh hi. In ah, a sawt lo in ah zong Saudi Arabia te khawng tawh zong kiho ding khawng mah zong a gelgel uh hi in ah, nikum October ni 7 ni Hamas te in ah Israel nakpi takin ah lamet lo laitaka hong do tak uh ciangin ah, tua kihona khawng ah zong Saudi te bang zong lunglut kei ta, a ngimngim kei uh hi in ah, tua a pian ding Iran te mah zong dah uh ahih cianga, a lawmte uh tawsawn zong kikha ngel in teh cih khawng zong kigen in ah, i gen nopna pen gal le sa zong om ding hi, ahi zongin ah tawptawpna ah sitphi nyeingciang i sa ceuh, nyeingciang i sa ceuh khawng mah tawh zong kilemna pen a kibawl zel ahih manin ah, Zomite in ah zong tulaitakin ah i Israel te zah in ah gal le sa a nei kei bel hi sam kei hiang, ahi zongin i kim le paam a gam tuamtuam tawh ahi zong, minam tuamtuamte tawh ahi zongin ah kihona khat, kilemna khat bel i bawl kul ding a, ahi zong tua hun tak ciangin ah ei pen bangmah nei lo in ah, thaui thautang zong la nei lo, sum le pai zong la nei lo in ah, kidel kidal zo lo in pilna siamna nei kei leng kuaman ei tawh kilemna hong bawl nuam lo ding ahih manin ah, tunin Zomite i thahat kul ding hi, i kithutuah kul ding hi, i hanciam kul ding hi, cih khat zong Israel te tangthu tungtawn le amau nuntak zia, amau gam pianzia tungtawn in ah a gen nuam hi hang in, Zomite dinmun tawh zong kituaksa ka hih manin ah tua thu hong gen hi ing in, amau tawh teh dingin ah ei pen bangmah hi kei hiang, ahi phial zongin amau tungtawn in ah i sin theih ding tampi tak om ding ahih manin ah, Zomite in ah han lungciam ding hi hang, khangto diamdiam ding hi hang, ci-in ah tua teng hong gen nuam ing ei. Topa'n ah Zomi le Zogam thupha hong pia in hong lamto tawntung ta hen aw. Ka lungdam mahmah ei. Zaknop mahmah ei, U Mangpi mate. U Mangpi a gen pen kitel mahmah mate, Israel mite tawh Zomite hong teh in ah amau dan mate, tulaitak ei zong i kim i paam ah mate, i kinai pente zong i gal i sa a piang kei. Tua hi in ah mi tawh i kilemna i bawl ding le zong ei lam pen thahat limlim kul phot mate. En bangmah nei lo ding in ah a thahatte tawh i va kipawl nop ah amau hong deih lo ding e. Tua hi ciah i thahat nang pen na khempeuh kisam mate. Tua na khempeuh a kisam teng i lei theih nangin a sum kisam. Tua sum ding pen tuni zan a kidong hi a ngei maw. Tua in ah live ah mi bangzah om hiam hong en leuleu ding ni ngei. Live ah lawlawse mi 184 mate. 184 om in ah na na share leuleu di vo. Tuni live pen fundraising live mate, star zong kipia ziahziah in ah nakpi takin a lungdam zong piak, hong pia ziahziah lai un la. Dena ka gensa teng mah gen kik leuleu leng. Zomi pom ing, Zomi hi ing, Zomi dinpih ing. ZIUSA pom ing a ci limlimte lakah hih ZDF ah mate a kuat a kuat a nong kihel nai kei le pen, a na kampi bek maw, huihbungpi bek ciang kiciamteh ding ahih teh. Tuni zan in ah mate hong kihel ziahziah un. Hih tengah na kihel nai kei leh mite simmawhna thuak uh ciang na sa kei vo. Zong Facebook ah zong post nawn vet kei vo. Ka Zomi vei. Zomi mah pom ing, Zomi mah vei ing, hih dan a hong simmawh ken. Kam bek tawh tu laitak kingah nawn lo mate. A mite zong thauvui thautang tawh a kingim zihziah Kawlgam bang a diakdiak mate, a koikoi a gal vive hi na mate. Tua ahih ciangin ah ei zong i thahat nangin ah sum le pai kisam. Zomi pom ing ci-in ah hih ZDF ah na kihel nai kei leh na kampi bek hi. Tua in ah tuni in ah na kisittel un, tun a kum a bei ding hi ta mate. Christmas thupha zong dawh hun mahmah ta. Ko Zomi Women Power zong nunga mate Christmas thupha dawh ni ei ci, Lai Siangtho bu ci khawng ka dong nu ciang zong kipia ziahziah. Zomite pen maw i piak nop taktak ciang maw a kinei hi ve aw, hih US diakdiak bang maw. Hanciamte ta leng tua dollar 600, innkuan khat in dollar 600 a tawm pen hanciam ding pen maw hamsa het lo. Mate i mawtaw bill, kha khat ai khawng hi lai lai ve i bill maw. Tua hi in ah i piak nop nai lo man hi, tua hong piak sawm ni. I vekin ah mapang khawm ni. Tua hi leh i Zogam pen hong pal lun kik ding mate. Tua hi in ah hong hanthawn phapha kik ing ei. Kei gen theih bel tua hi in ah a pia ding bel no na lungsim teng uh mate. Pasian in hong tuh thih in ah nong piak ziahziah ding bel kisam hi ei. Tuni zan ah zong a pia masa pen hi leuteh ko hih tengah a tu dimdem teng zong khut hong beng ziahziah ding, ko na lawm mahmah ding ka hi ve vua mate. Kei leng bel a pia nai lo hi leng bel ai kuet 5, kuet 10 cia at nuam ziahziah tak ing ei. Hih tengah hong ente lakah zong a pia nai lo ding ka theih Zomi hon khat om mate. Ei Zomi tam mahmah lakah dena umangpite gen dan hi leh kuet 500 val kingah khin ta mate. Tua kuet 500 a kihel nai lo mi tampi tak om ding. Tua hi ciang ZDF pen i tel ding ah hih US bek hi lo in ah mate, Kawlgam a Zomi mihaute zong tampi tak hong lamen ung ei. Mate, Kawlgam a mihaute pen ei hih US a nisimin a nasemte tawh tampi tak kikhai lai mate. Amau i inn mun khat khawng zuak in ah hong pia ziau le zong 10 million khawng zong cing thei ci dan ei mate. Tua in ah Kawlgam leitung bup ah Zomi teng i vek a i kipawlkhop nang hi ei maw. Tua hi in ah ko Zomi Women Power bang hi le zong Malaysia lam, Australia lamte bang mate, nakpi takin hong kihel e. Tua in ah ZDF a hong kihel ziahziah hi a. I ngaklah mahmah U Khat Thang zong lut ta in ah interview kawm dih ni ei. ZDF tu a kuet 500 lakah maw, koi gam koi gam teng pan hong kihel a? Hong gen dih o. Koi gam teng pan hong kihel a hia, U Khat Thang? Aw. ZDF a sum hong khia a tamzaw pen America gam bel a tamzaw ci ni maw. Tam lo Norway lam, Europe lam pan, Norway ahi zongin ah Sweden lam, Switzerland cih bang, UK, Germany mataw. Le Korea lam cih khawng, Aussie lam, Malaysia, Sen gam cih bang dong a maw, hong kihel in ah, Kawlgam lam pan zong na cih takin sum nei tampi tak om in, tuate zong amau direct ahi a, indirect ahi a, ahi zongin ah hong kihel om maw. In Kawlgam lam bel ei lam gamdang gam pualam zah a kisuak ta lo ahih ciang a, in ahi hangin ah mihau tampi takin Chin State bup ah Zomi pen a tam pen hi hang ci ci-in ah, i gen ciang a tha ngah kei pong in ah, ahi hang a na i sep taktak ciang a tak khe ci a ding lian ding pen kitam zuahzuah mel lo e. Tua hi in i mihaute inn lam a omte zong bang ci a, a lungsim uh lawng ta ci ni maw, sukha ta, bek tham lo a, biakna nasem i siate zong a lungsim uh lawng kha ta mataw. In mite hih zah mapang buang a mataw, ei Zomite mawhna nei kei lopi hong kisim gawp mataw, mihing nuntakna takpi ganhing bang a kibawlsia kithat cihte khawng i muh toto ciangin ah Zomite pen kipumkhat hun mahmah ta, mapan khop hun ta, sep khop hun ta hi cih kingaihsun kha tek le kiphawk tek ahih manin ah piakkhiatna pen kibehlap cih takin kibehlap hi cih tua hong tangko nuam ung ei. Bek tham lo in ah mai hong tung ding kum thak sungah zong America gam mah deihtakin siksan in ah fundraising kibawl lai ding hi. Biakna sungah pawlpi makai sia siamahte, pawlpi upate na kiging tek un mataw. Bek tham lo in local Zomi Innkuan makaite, a kihelsate lungdam, a kihel nai lote pen kihel loh theih loh a, tutung Zomi le Zogam a ding i suk khop hun, i pan khop hun hi cih tua gen nuam ing ei. Lungdam ei, Mah Suh, nong dotna thupi in ah leitung bup a kipang khawm lian hi. Bek tham lo in ah India gam Aizawl lam panin zong Zomite in ah nasia takin amau ahi zawh bangbang na kaikhawm in ah tutung phalbi dona hong ci in ah i camp a om naupangte, i tangval nungakte silh ding zan puan khong na leisak uh cih bang maw, camp a kisam sound system te khong na leisak uh cih bangte i muh ciangin ah sak le khang Zomite kithutuak in ah i sepna khempeuh tui bangin luang khawm in ah a kigawmgawm hi ta hi cih tua teng hong gen zual ning ei le, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Hih dan a kong dotna bek interview dan khong hi le maw, mi khat a pausuak sanga kilunglut zaw cihna hi e maw. Tun zong mi hong kah kei na, lungdam ei. Na na share ziahziah lai vo mate. Tuni ka gensa dan in ah mate, hiah comment zong hoih nonote sim dih ni maw. Chin State bup a Zomi kitam pen in a kizang thei mel om lo na sa lua ing ci, Lian Tawng RCM a cih pen bang hi le amah bel Zomi a vei mahmah khat hi. Zomi Women Power ten sum ka don sial in kal khat ciangin a tawm pen 200 pan a tung siang pe den khat hi in maw. A vei teng bekin vei cih pen hi thei lo mate. I gampi a suahtak nangin ah, i nopsak nangin ah, i vekin ah i pangkhop kei leh a kipang zo lo ding. Tua hi ciang hih 10 million project ah no innkuan in bangzah, no i history ding mate, hih Zomite history ding a bangzah kihel khin na hiam cih pen nakpi takin ah hong thupi ding hi. Tua in ah ko innkuan zong innkuan ai ding cin sagih kihel khin. Tua hang Pasian in thupha hong pia behbeh lai le 2025 ah zong kihel toto lai ding cih pen ko i ngaihsutna hi maw. Hih tengah i kihel kei leh Zomi i veina, Zomi ci a i kiproudpih na ding pen kam bek e maw, kam bek tawh bangmah kisem thei lo. Sum le pai kisam ahi te mate. Tuni zan a zong a masa penpen in ah, kuat bangzah ci hong at ding zong kilamen mahmah hi mate. Na piak nai kei leh, tulaitak bel sum don zong tam in ah mipi zong bel hamsa mah e, koikoi ah mate. US ah hi leh zong bill tawm a kihamsa, tua hangin ah kum thak ciangin ah tax file ding khawng zong om ahih ciang a kamciam khawng kipia khol thei mate. Upna tawh pia leuteh Pasian in zong a hun tung ciang hong piasak zo lel ding e. Tua hi in ah kamciam khawng zong hong pia khol ziahziah un. No innkuan a, innkuan nga, nga na piak zawh kei leh zong a tawm pen khat le nih peuhmah hong kihel un. Hih kuat 10,000 le 7,000 a na min a pa kei leh a hun tung ciang hih 10 million project laibupi hong kibawl ciangin ah Zogam Zomi a ding mapangna na min a kihel kei leh na tu na ta khang ah maw, ka nu ka pa ten na kihel lopi cih khawng ah hong kawk kik sangin ah a tung penpen khawng ah a tam penpen pia lakah no min khawng om leh hun khat ciang tua laibupi hong kilem ciangin ah na kisuang kha diam cin hih teng pan hong challenge nuam ing. Nunga zong ken khat vei bek gen khin ing ei maw. Hih Zomi Innpi hih Tulsa a kilei pen zong ka piak lai vua ko zong phalna tawh, veina tawh a pia ziau e. Hih dan a kiciamteh kei ding zong sa lo. Hih Tulsa Zomi Innpi va pai leuteh kawm hih wall tungah maw, hih naiyanpi tungah a piate i min teng detail a ki-at ai ve. Pa Cin Sian Mangte innkuan tua zah. Tua pen kei bang ka tate tawh pai ding hiah, na nu na pa pen hiah kihel hi cih pen a va lak nuam hi lai kai ve, hun khat ciang maw, a lem ciang. Tua dan hi in ah i piakkhiatnate pen tua dan a recognize na zong om in ah, a recognize kei phial zong ei ko dan kihel kha, hih Zomi Innpi ah ei kihel kha cih lim dih i pau in khakna pen i lungdam mahmah, i lungkim mahmah. Tua dan mah in ah hih ZDF i 10 million project hong cin taktak ciangin ah laibupi hong kithoh ding maw. Tua dan ciangin ah na min a kihel diam, no innkuan min a kihel diam ci-in ah hih tengah live en teng hong challenge nuam ing ei maw. Tua hi-in ah hih tengah zong a pia nai lo ten hong at ziahziah un la, tu le tu a piak ding zong hi tuan lo mate, tax file ciang a, aw, ka tax file ciangin ah hih Zogam a ding, ZDF a ding tua zah khenkhiat ngap ing ei a cite in na lungsim ah a om zahzah hong at leute ko na na ciaptehsak ding. Ko hih tengah hong tu teng zong ka lung uh bang a le nuam ding e maw. Tua in ah fundraising khawng bawl in ah sum i ngah mel kei leh ei zong i thalawp lo. Makai teng hong thalawp kei leh pen i Zogampi pen hong nopci lo lo ding mate. Makai teng hong thalawp ciang, ko teng kong kipei uh ciang, amau teng kipei uh ciang a, i Zogam pen mite nuai ah hong om lo ding. Tua dan in ah i vekpi in ah hih live en ten zong tha hong pia un cih zong gen nuam ing. Tun tua hi leh U Khat Thang mate, ama tung panin ah tua ZDF, hih tuni live a ding a gen nop teng, a kigin teng hong gen le maw. Amah muak ni e, amah bek a cian lai e. Lungdam ei. Shalom. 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 Zomi khempeuh Topa in thupha pia hen aw. Christmas hun zong nai ta maw taw. Koikoi ah zanvak carol singing khawng pai nuamsa maw taw, ei tum taktakin ah leitung mun tuamtuam ah nuamsa ni om laitakin ah i gam i lei zong khuangaih zel ding hang a maw taw, tu laitakin ah Chin State ah galtai mi bangzah ki-om maw taw, inn le lo nei lo, puansilh nikten ding nei lo mi bangzah om, nek ding dawn ding nei lo mi bangzah om ding cihte lungngai leng khasiat huai mahmah hi. Tua ahih ciangin ah Zogam Development Fund i cih mah bangin ah hih i fund sum donna ah i kihelna pek khat pek nihte in ah mailam ah i gam i lei a lamto ding le tua bangin gentheih haksatnate a om loh theih nadingin ah masuanna mapankhopna ahih manin ah a kuamah tekin ah thasial het lo in ah hanciam khawm ding hi hang. Tu-in ah a kipanpan hi hangin maw, in i project pen 10 million hi in ah, 10 million ngah khin leng zong i sep i bawl ding tampi tak om lai dingin 100 million cih bang dong a maw taw, i project pen a kikhan toto ding hi in ah, Zomite khiam het lo a mapang ding maw taw. Den a i gensa mah bangin ah Chin State ah Zomite a tam pen, a tam pen hi hang cih ciang tawh lungkim miaimuai suk ziau lo dingin ah maw taw, in hih dan a mi dangte i veng i pamte in ah zawhthawh thu tawh, thauvui thautang tawh i mun i mualte hong kek in hong sim hong do ciangin ah Zomite i kipumkhat kei a ma i pankhop lian kei leh dong tuakin mailam ah i Zomi cih mahmah zong lawh theih nawn loh dinmun khawng kitung ding, i mun i Zogam i cihcih zong koi teng hiam maw taw cih zah dong hong om thei kha ding ahih ciangin ah Zomite in ah hoih takin ah ngaihsun in ah, tu laitakin ka minam a ding, ka gam a ding ka kihel kei le cik ciang kihel mawk ding ka maw taw. In Pasian in ah gamdang khawng hong puak pen maw taw, a mawkna hong puak mawkmawk hi het lo dingin ah ei i innkuan nuntak nang ciang bek hi lo in ah i gam i lei i puah zawh nang, i minam i zun zawh nang dongin Topan thupha hong pia hi cih tua gamdang tung u le naute in i phawk ding, i ngaihsut ding hoih sa ing. In ei i gil sung, ei i ang sung ciang ding bek hi leh bel bang ci a, leitung ah zong i nuntak thaman a om lo mai hi maw. In midang a dinga i nuntakna pen a kizang thei, midangte noptuam nading a piangsak nuntakna a suah zawh ciangin ah mihing nuntakna pen a man nei pan hi se hi. Tua ahih ciangin ah tuni in ah Christmas hun tawh kizui in ah i piakkhiatnate khanto ni in ah i sum zat nopna zong tam peuhmah in cin telsiam hangin, ahi zongin ah i kamciam tawh maw taw, kamciam pia in ah i fund sum Zogam Development a dingin ah hanciam in mapang leng in i zek i zat nading pen a bang ci a, a sum om zihziah a, a gel hi leng zong tua nangawn a gel hak lai hi in ah, tun a sum om zihziah lopi a, a kigel tawmtawm cih bang dan hi in, a hamsa mahmah dinmun ah kiom ahih manin ah u le naute, nu le pate in ah hamtang ngaihsut in ah ka kihel loh phamawh hi cih lungsim i neih theih ding tua hong hanthawn nuam ung ei. In mai kum, kum thak ciangin ah nasia takin ah koi bang dan strategy, sumdon za, sumdonna ah koici bang lampi zang a koici bangin sum dong ding cihte pawl kaikhawm ding, i tuah phat semsem nang koici ding cihte pawl zong thuthak lathak zong khuaktui zen mah ci ding hiam maw, hanciam tawpin hanciam to lai ding hi ung. In kum lui tu 2004, 2024 sungah i piakkhiatnate pen hawmthawhuai nai lo hi maw taw, nasia mahmah hi cih tua lungdamna thu hong pulak nuam ung. In bek tham lo in ah a piasate in zong nih vei thum vei a thuapthuap a a pia khin zong om in ah, tua mah zah khat a khat vei zong a pia nai lo zong lah a tam sim mah kiom lai hi manin ah, U le nau Zomite in hihte bangci dia hamtang ngaihsut in ah, ken pia kei leng ka gam a ding kuan pia mawk ding maw taw, ken zun kei leng kuan zun ding, kei kithawi kei leng kua in ah sem ding cih hoihtakin ah ngaihsun pha a maw, hong kimawk simmawh loh nading maw taw, mailamah Zomite maw taw, mawhna nei kilkel lopi khawng maw taw, kimawk simmawh, kithat ziauziau cihte pawl khawng i muh tohtoh ciang hihte pen a san a zak dahhuai bek tham lo a maw taw, a hi thei lo thu, a kisang zo lo thu hi ta ahih manin ah, hih bang gamtat khialhna, hih dan a kiphasak a i gam i lei ah gamtatnate hong om theih nawn loh nang in ah, Pasian zong muang hang bek tham lo in ah, Zomite a kuakua zong ei tha mah zong san in ah, sukkhia in ah, mapang khawm ni, hanciam khawm ni ci-in ah, tomno cik hong hanthawn hi ning. ZDF pen na semsem hi maw, active hi in, live ka khah, kong khah zawh loh ciangin zong a kikal ah, bangci ding ahia, meeting ahi zongin ah, koici bangin ah sum le paite kaikhawm a, koici leng lawhcing thei ding cihte pawl na a kisem ciatciat mah hi. Tua bek tham lo in ah, sum le pai i ngah sunsun zong, Zogam Development Fund i cih mah bangin ah, i gam khantoh nading, i gam a mapang nasemte, maw taw, a diakin Zogam Development Committee International te tawh kizom in ah, na pen a kisem ciatciat hi cih tua pulak nuam ing ei. Topa in ah Christmas hun nuamtakin ah Zomi khempeuh in ah a zang thei dingin thupha hong pia hen la, maw taw, hih Christmas hun sungah Zogam le Zomi a dingin ah, piakkhiatna bek tham lo in ah thungetna tawh mapang in ah kipumkhat theih nang le mailamah Zomite i thahat theih nang in ah, thu ngen ni, zong hanciam khawm ni ci-in ah tua teng gen ning. Topa in ah thupha hong pia hen. Amen. Amen, amen. Ka laisai zak nop peuhmah ei. Hih tak tengah, khat tawh, tu tung bel khat tawh hong kihel ning ei a ci mate, Sangpi Nun Nem pa tapa cih khat. Na na ciaptehsak vo. Lungdam a ngei nakpi takin ah Topa'n thupha hong pia hen o. Lungdam ei, lungdam ei. Tawh kihel khutbetna tawh muak ziahziah ni. Topa'n thupha hong piaksak hen o, Sangpi. Topa'n na suan na khakte Zogam le Zomi a dingin ah hong zatsak hen la, makai hoih uliante hong hi ta uh hen o, lungdam mahmah ei. Amen, amen. A zah 10,000 hong kipia lianlian hi, Pasian in ah a zah 10,000 pia ding maw. Tua hi in ah nakpi takin lungdam. Hi in ah, ya Pu Khat Thang gen mah bangin ah ZDF pen tu sung teng pen live mate, i holiday season maw. Tua sung teng ci ni, Thanksgiving panin ah, Christmas huam teng sung pen tawmcilik khat i daihna a hang pen dena kigen khin mate. Hi in ah tua bek tham lo in ah, tua hong pai lai ding hun, hih New Year sungah maw, kum thak khit ciangin ah nasia takin ah i vek a tha lawp takin mate, piakkhiatna lam ahi zongin ah na thasan mahmah ding hi hang cih maw. Vai nunung guah sian lap a cih bang thei mai na na, tun pen ei pen, zakai nai sam lo maw. Ahih hangin ah tua hong pai ding mate, tax season khong dong hong hi ta ding, a refund khong dong tampipi kingah ding mate. Tua sung panin ah bangmah gel nai lo in ah mate, i gelna sung panin ah, i gam i lei a ding ka itna hangin ah tu tung limlim pen ka piakkhiat hun ding a hoih pen hi. Nidang khong ciangin ah zong tua bangin ah sum khong hong kidong nawn khol lo thei mate, gam hong kikhel in ah hi leh a paizia khat hong pai ta dingin ah ei hi huh luat zong kisam nawn khol lo ding, a thu le la ciang cih loh a sum dang lianin ah kisam nawn khol lo thei. Ahih hangin ah tu laitak lianin ah a sum a pai tawh i kisap hun pen laitak ahih manin ah i huh kei leh mate, i deih dan hong bang lo thei kha ding maw, i Zogam pen. Tua ahih manin ah mi khut sungah om ding ki-ut vet lo hi hang maw taw. I pu i pate na zong i gam i lei pen kuamah nuai-ah na na pia ngei lo hi maw. In ah Aung San in ah hong zol in ah, Mangkangte kiang panin ah suahtakna lak nadingin ah maw taw hong kaikhawm a, tua a kipanpih bek hi in ah, ei pen a panpihte hi ve. Tua hi ciangah ei Zomite pen a ki-om melmel, a ki-om maimai hi lo, khat veivei ciangah ei pen kineu sek gawp in ah, mi sangah a hai zawzek dan khong mate, a niam zawzek dan khong a kimu kha thei zel mate, tua pen hi peuhmah lo. Ina i gam i lei ah pen ei pen nuam taka na om hi dette hi zaw hi ve. Tua hi ciangah royal namte mate hi, a siatna gen cihna bel hi kei ina mivom lamte bang pen sila kiman ina mate hi gam tuamtuam kizuak ci khawm maw. Ahi hang ina ei pen i gam i lei ah mate ei hi omna tawh sila bang a man kikte hi ze di ve. Ei Zomite bang pen maw, cihnopna pen bel nam neu het lo hi hang, kineu sek het kha lo ding hi hang mate. Ina tua ahih manin i om omna ah pilvang takin ah khantohna hanciam in ah, tu laitakin ah i Zogam a dingin ah nasia takin ah mapang ni, i sumte tawh, sumtha tawh mapang ni cih tua a kihanthawn behbeh hi hang ei. Ina ko ZDF makaite pen ahih leh kal sim in ah ko meeting na nei den maw. Kal sim in ah meeting pongman nei den. Ina na kisem mahmah, thu le la kikum mah tawh, inn lam tawh thu kiza ina, ahi hang ina genhuai le genhuai lo gen ding a kisamte, tuate bek mipi tungah kizasak phot maw. Ina tu laitak pen theih khempeuh zong gen hun zong hi sam lo maw. In theih khempeuh gente pen mihaite hi zaw hi ve. Leitungah maw. Ina mihaite dan pen va dong leng a theih khempeuh hong gen ding hi mawk hi ve. Ina ahi hangah ei pen tua dan ki-ut sam lo ahih ciangah theih khempeuh kigen lo ding. Ahi hang ina a kisamte kigen ding mate, tua ahih manin ah hong na telsiam un cih zong tua hong na gen nuam phapha lai ung ei. I mangngilh khawng om kha dia, pite pute? Mangngilh lian bel om kei ina. Tu laitak dotna dawnna pian ci ding i hiam ei sungah, khinkhaina, tu laitak thu khinkhaina ci ni. Lian ding cih bang hi lo, ahi zongin ah tua i thupiang i zak tuamtuamte ka lunghimawhna mipi in zong bel zong thei nuam sam in cin, pawlkhat zong bel a kithei hiauhiau um in ah, genhuaisakte zong gen cih pian maw i theih leh. Tu bang hang in ah, Haltang dungah CNA te in ah ZRA tawh kikap hi ci a gen mingmek mawk hiam cih khat mate. Ei ngaihsutna bang hi peuhmah ding hiam, a taktak bel a thu ahi lo, amau i phuahtawm ahi ve maw. En ahi lo in amau a phuahtawm hi in ah, amau bang ngimna nei a, bang deihna nei a tua Phaltang kim tungah tua ci gen mawk uh hiam cih, tua tongtat set khat gen dih ni, Pu Khat Thang ahi zong in ah, Pu Daniel ahi zong maw. Tua khat. Bang hang tu lai tun thuging to pen hi a, kuam to teng a amau vai tuamtuam gel cih khawng mah i cia maw. En a tua tu zawi tawn ding a, thau khawng amau kap le na kikam nam hi khawng ci hiam cih khawng maw. Tua ngaihsutna, dotna hi le maw. Hi lian pen, tua Lentan kim tengah thusuak, CNA te amau le amau a kikap gawp khawng ding khatin za i ngin maw. ZRA te pen tua lam tung peuhmah lo in ah, tu laitaka Christmas kuankuan khawng a gal sim ding zong kingaihsun khol lo ci ni maw. In hoih taka, dai taka kiom hi khe kim lai hin. Aia CNF te amau le amau zukham khawng kitawng a, ahih kei leh a sumdonte khawng uh, bangcia a kihawm dan khat uh, a vompi sahawm deuh khawng om a, sum kituh khawng peuh a, amau le amau a kiphial kap gawp pen a zum sel nang ua ZRA te tawh kido hi, CNF te cih bang khat a, online khawng ah a mawka tu hin um ing cih tua kei upmawhna maw, ka tel lian hi kei in ah, ahi hang in ah amau pen, amau i zum selna a ZRA te tawh CNA te kikap hi, Lentang kim a cih khat a gen mingmek mawk in man lo hi maw. ZRA Eastern Command pen tua lamah kipha to lo, kipha suk lo ci ni maw. In ah, in Christmas kuankuan ah zong bang ci dia gal do kei ding cih bang ngaihsutna kinei lo. Mah tawh Pasian hehpihna tawh Zomite Pasian thu ki-um, kipiangthak sitset in ah, mah tawh thau tawi hi ta leh, tawi lo hi ta leh, a za bang Christian kipiangthak mahmah in ah, lungdam bawl kuan khawng ah, mah tawh luang le ban khawng thu um lo le cikziatna nei lo ngongtatte dan a, mah tawh mi lungsimpi, mi lungsim cidam lote khawng mawk thah gawp cih dan te pawl, Zomite in kizang peuhmah lo ding hi. Maw, bek tham lo in ah lungdam bawl kuan hi ven maw. I Topa Jesu nangawn vantung tokhom nusia leitungah mataw kilemna, mataw leitungah daihna om nadinga leitung mite itna hong lahna, mataw mi banga leitungah hong pianna, i lopna, i pahtawina kha December kha hi in ah Christmas kuan peuhmah tua bang gal khawn ding pen kingaihsun kha lo hi cih tua hong gen nuam ing in ah, CNF te amau lentang kim khawngah zukham maw thei lo, ahih kei leh amau le amau sum le pai kituhna khawngah kimawk kap gawp uh a, tua pen a zum sel nang uh a, a ZRA pen a tong ciau hi ding hi cih tua gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Pu Mangpi, nang i tongtat chet nong gen nuam dia? Om pak kan ci, tua tawh kisai Pu Khat Thang gen kicing sa ing ei, hoih sa ing ei. Lungdam mahmah ei. In tu laitakin ah zong huih tuamtuam ging in ah, i langte in ah, CNA ten hih tu mi tanat nei thau, hih Zo thau neite khawng kauh ding cih khawng genna om in ah, tua tawh kisai le muhdan nidang zong India lamah zong hih dan tuak ngei ciang maw, tua dan bang thu dan bang piang thei ding, kuamah i tongtat chet bang ci, ei personal tongtat chet ciang gen leng maw, a thu zong nai cih dan a source zong kician a en zong za lo maw, in ei i ngaihsut theihna bang dan a piang thei ding hiam cih tongtat chet gen zaw leng, a source bel en theih khin lo ih te maw. Tua Zogam huih nunzia tua dan khat tu laitak om ci ni maw. In zenzen in ah, tua dan in ah Zo thau neite khawng kaikhawm kik cih khawng in om leh bang dan piang thei ding hiam. In India vai bang zong a tel om leh, tua dan Manipur vai khawng maw, nidang a tua dan a lak vai om ngei ci om ahih teh, tua dan khawng a zai om leh, nong hawm thei dih uh hiam, ei teng sung pan maw. Hih thute bel ken i ngaihsutna dan in ah ci ni maw, a paizia dan in ah. Hih America bang a bel, ya, self defense ding a bel, ei le kidal na ding a maw, thau bel tua a kinei ve maw. In suak taktak a kinei thei ci ni. In tua kinei zihziah in tua hang a zong kumpi in ah ei pen hong mawk hih gawp lo ci ni, hong hih gawp ngam lo. Palik te khawng in ah zong hong mawk hih gawp ngam lo. Zawhthawh thu tawh maw. Tua khat zong nei kiukiau a hoihna khat a maw. In thau khat limlim i neih ciang a. Tun ei pen thau khawng nei lo, bangmah nei lo hi leng pen ngasa bang hi leh, bang a ling nei lo ngasa maw tawh, a nel zialzial khawng dan kibang lel ding in ah, kaning a dang khempeuh in hong ne mah, hong ne ziau ding e, baih tak a. In a yang a, i nung khawng ah ling khawng nam in ah hi leh pen bel a ui khawng in zong hong mawk pet ngam pah sam lo ci dan maw, tua pen self defense ding a pongsan dan ka cihna hi in ah. In a zenzen a bang, tua dan a a ging khawng ahih phial leh bel piak het loh ding maw. Kei bang hoih a sa pawl ing. Kei bang kham tungah om hi in ah, hong pai leh bel a mi en kiaukiau a tam khol kei leh a Zo thau tawh kap phei pah ding a ci pawl lai ngei. Ei kigen in ah maw. Hih US ei omna gam khawng ah zong a tuan pia Mangkangte bang zong a theih loh khat uh amau i huang sung om leh ahi a thau bawl lai nang i bang hih na hiam i pah lian e maw. Ngim ka lai. A mi bel kap lo in ah, a lau theih ni ding a, chauh ni ding a, pam khawng kap e. Ci dan pian maw. Tua na cih ngei leh tuni, kei dong ua ganan lei a pai pak ci leng tu sun. Ka paina a, a inn uh pen na ta tawng pian sim tham in ah, a gate tawh kilut suk khaukhau khat hi in ah. In, ka pai phei leh a inn mai uah thau lim uah sik tawh e, hoih tak a na kisuang litlet e, AR te pawl. In ah, ei, i te gam tuak pian ve ci ka lut suksuk leh ui hang cih tak a hang, tua Malinois cihte, German Shepherd te nam pian tawh kibang khat hi, tuate sang a hang zaw lai khat om ahi ve, ui pen. Galkapte na zat theih maw. Tuate na khah lai ta sawnsawn, nu vai in mawtaw sung pan a pusuak uh ding lem tuak bel kei ve ci. In ah, tua leh ka pai suk leh, nupi khat ci ni in, kum bel a tam zaw deuh, uham zaw deuh khat hong pusuak kheukheu in ah. A kawng ah a pistol khawng na koih limlim pah lian e. Amah phone ka set ziau hi in ah, hih van leina khat pan a amau ka kiho, ka veng ua phone pan a a kimu ngei hi lo i cia maw. Tua ka set ziau hi mawk ahih ciang a, kei zong a mi gilo zong hi thei ama ding a maw. Cih dan ei cia lawmnu pen a kiging sitset e. A pistol a pang a na kuah pah lianlian in a, a hong pusuak lian in a. Tua le a uite gel bang pen ka lai a khat bel zual zaw deuh cin maw, a khat bel a hang mahmah ni pen lem ken cin cin khau tawh hen in cih dan e. Tua hin ei le ei bang a i kikak kuai ding maw, i kidal nading cih pen bel a kisam lua maw. Tua pen a kua in a ei hong dal tuan ding hi lo in, ei le ei mah i kidal kei leh mate. Tua pen a lo thei lo ci ni, self defense a cih ci uh maw. In tua pen kisam mahmah in i gam i lei ah pen tua ciang i right khat hi in a, en tua thau tawh mate, i Zo thau tawh en gam kuan thei, sa beng thei maw tawh. Tua pen i nuntak nading a, ei a ding a i tu khat i hei khat ahi ve maw. In tua pen a thau khong kimawk laksak le pen i sikkeu hong kisut tawh kibang ahi ve, kham gam a ding in a ngaihsun leng maw. I sikkeu pen hong kisuhsak tawh kibang lel ahi ve. Tua i ciangin a tua pen bel long uah, bang a lungkim vet loh ding maw. Tua bang ahih lian leh khuazang in a mate, hausate tawh thu kiza in a maw, khuazang a deihtak a kuan kik a, deihtak thau am kei le zong namsau tawh i vek a kibunuai ding hi mai a, tuat pawl hi ngei kei bang maw. Ka telkhialh kei nidang ko neu lai khawng hi kha di. Tonzang bang zong a tua dan a galkap kumpi in thau hong kaikhawm ngei maw. En amau a lau uh hi maw kei en. A zia dan pen a galkapte nung a zuizui tawh kibang pian e maw. Hi e, nung a zui a dan maw. Hi mipite lau hang cih pian khat maw. En mipite i right pen a hong hi takpi le ci mai ni, tua dan lam a na hih khak mawk le maw, tua dan huih tuamtuam le ngaih ciang a tua hi pah hi cih nai lo na om khak le tua mipi in zong awareness US a pen tua dan bang ci a, hi i thukhun in zong hong thukimpih e, ci mai ni. Home defense, self defense. Ei cia, ei gam a zong pen tua dan om thei lua hi ci maw, tua. Cian hi, CNF cihte pen amau SAC galkapte nungzui hi peuhmah in a, a galkapte nungzui bek tham lo a, tuate sa a suksia zaw gamtatna khempeuh a practice kei ta uh maw. In mawh nei lote khawng Kawl galkapten mawk kap lup ziauziau sam lo mah tawh, hoih taka kem thu sit cih bang dan. Amau pen mi pen mawk ganhing bang gamsa banga mawk kap ziau cihte khawng lungsim man lo khawng ahi ci bawl cihte pawl ahi thei lo thu e. Tua ciang ahi Zomite territory ahi Tedim, Tonzang, Myone khawngah amau hong lut nang thu om ngiat lo e maw, kisai vet lo e. In election lai khawngin Tonzang cih khawng pen ZCD te ne mi vive ai ve maw. 2015 ai zonga, 2020 ai zonga ZCD mipi i vote ngahna ZCD te i me sandat ne hi na. In ZCD zong Zomi party zong a kah den kei Tonzang Myone khawng maw. A tua khawnga amau bangci a letnet a kua hong paina hong pai cih limlim cianga SAC sanga suk zaw hi ta e maw. In SAC do ni cih pau lapa hong pai ahih leh zong tua me sandat ne mi a a om ahi Lotdaw Kuslete tawh kiho a maw. In kiho a na hong sep ding uh hi na. A tua bang bangmah makaite, Zomi makaite hopihna cih bang om peuhmah lo na. Amau mah tawh hong mawk phial toh gawp mah tawh Tonzang sung kim khawnga mah tawh mi a tamzaw ahi het lo mi democracy san nong san ching bang hi leh pen mi a tamzaw i thukimna ahi het lo, mi a tawmno khat i holhthawhna tawh le mi tawmcik khatte i mai et maimuhna la a mah tawh a CNA te hong kuanto hi mikmek in a kisai ngiat lopi khat a Tonzang ahi zongin a Tedim lam ahi zongin a hong vaihawm to suak uh in a, hih pen dena thau, Zo thau khawng kaikhawm kik ding cih dihdih khawng zong amau tawh bang kisai dihdih ei ne mi khawng maw. Tua dan a hong kaih theihna maw, thu mahmah zong a om lo, a ngaihsut ding uh zong hi vet lo ve maw. In tua hi na, hih dante pawl pen mailamah Zomite Pasian thu i up mahmahna khat tawh kidik lua mahmah in ah kiom ngeungau in mataw lungsim kipicing, thu kikhual in ah, kigilo mengmeng lo khat ah i om pen bang ci dia, mipil ten bel hong thukhual hong sa ven cin, hong zahtak semsem ven cin, ahi hang a, a pil lo ngial, a tawta pian a thu thei lo tengin bel bang ci a i lutung ah hong sik nelhna khat a ei dikna, ei thukhualna pen a lehlam a a zang pawlkhat om e maw. Tua in a Zomi huam sung mahmah zong mi pawlkhat tua ciktak tangial om thei in ah, tuate pawl pen hi dan a pianpian mawk a level Zomite zong a tawntung a mataw mihing mah hi mawk hi cia i heh theih hun khat hong om ding mataw, i khasiat hun khat le mataw i hih bang peuhmah piang kei cia, thagum hatna mah suang a na i sep loh phamawh hun khat peuh hong tung kha thei ding hi cih tua a theih ding uh kisam ding ahi ve maw. In zawhthawh thu limlim leitung a kuamah in a letkhan nawn lo e. Zawhthawh thu cih limlim maw. In letnet a kua tua peuhmah tawh i minam lah kilam zo kente, i gam lah kilam zo kente, democracy i cih zong letnet a kua a kingah democracy gam zong om kei maw. In thu le la mah tawh kalsuan ding, thu le la mah tawh mipi tua gam tua lei a a teng mi a tamzawte i thukimna, a tamzawte mipi a tamzaw i thuneihna mah tawh democracy mah tawh federal democracy pen a kilam hi mate. Hih bangin thau tawh zawh thu tawh kiphut kisimmawh cihte pawl pen Zomite in ah kiletkhan ngiat lo, kideih ngiat lo tua hi. In ah hihte pawl pen a manlang theithei a a khawl ding uh kisam in teh cih tua CNF te a hong pil baih leu hoih ding mah tawh. In sawt vei hai lo ta uh cih khat gen beh ni, lungdam ei. Mah mai in ahi lua hi tua Tonzang lak kik ding vai bang zong gel bang zong a thau vui thau tang toi lo amau a hua sunga amau tawh kipawlte zong amau kiconvert ding ci mai ni. Ei sanggam u le nau mah hin amau kiconvert ding in ah ei amau na pusuak din dam thu dam toi din ei bel din ai ci a thau tang tu mi cihte pawl bang bel thau vui thau tang bel defense ding bel kisam mai em maw. En kihona bangna khawng a zong a tua pian khawng mah om le zong khat kilau em maw. Kal palikte khawng mah zong Malaysia om lai bang zong ta amau a tua thau pian khawng mah kawng khawng om ciang a puan a puan bek nong a zong a kilau hi ve aw. Zezen a maw. A bawm bek lak maw. A puan bek nong a uniform.